Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen Topa in ah mate eite hong ompih in ah, i biakinnte zong i et ciang mate hoih phadiak sa ngei tuni bel. Etlawm mahmah mate, tua mah bangin ah a mite zong hoih thei mahmah, tuni pen ngaihbang phadiak kisa ngei. A pawlpi kum 14 cin hun sungah mate, a pawlpi sungah kum 14 sung tawntung Topa in a pawlpi hong phungvuh toto in ah, hih bangin ah kum 14 cin a nite sungah nang le kei kihel kha in ah Topa phatkhawm thei ding i hih manin ah eite hong ompih i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna phulak masa hang. I vekin ah, eite hong tonpih i biak Pasian i zahtakna tawh khatvei i vekin ah dingto photphot ni maw? I vekin ding ni in ah, Topa hoihna pulak phot ni maw? Topa hoih hi, a pawlpi sungah ci-in ah thumvei. Tua khit ciangin ah Topa hoih hi, kei le ka innkuanpihte tungah. Tua khit ciangin ah Topa hoih hi, online pan kikhawmte tungah ci-in ah Topa hoihna pulak phot dingin ah hong zawn ing ei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, a pawlpi sungah. Topa hoih hi, a pawlpi sungah. Topa hoih hi, a pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi, kei le ka innkuanpihte tungah. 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 Amen. Topa hoih hi, online pan kikhawmte tungah ci lai ni maw? Topa hoih hi, online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi, online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi, online pan kikhawmte tungah. Amen. Topa phat a tate a thakin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Amen. Tuni-in ah kum 14 sung tawntung a hong tonpih i biak Pasian hi a, eite tawm man, eite tam man hi lo-in ah, eite hat man, eite sep man hi lo mate, Pasian in ah hong piak hat vangliatnate lam hong lak manin ah, tuni-in ah eite i ciang tung hi hang ci-in ah masa in ah Topa hong tonpihna i pulak nuam hi. Topa tungah lungdam i ko hi. Tua Pasian in ah minthanna, vangliatna le ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni-in ah Khazih sungah kong it nu le pa, u le nau kuamah peuh, tuni ciang dong eite hong tonpih i biak Pasian, i mailam nuntakna zong ei i lametna, ei i khamuanna i Topa Jesu hisak ni ci-in ah a thakin ah hong zawn phapha nuam ing. I vekin ah hun ap thungetna nei ni, a tawpna ken hong khup ning maw? Vanglian, kong biak uh Topa Pasian aw, nuamin na min siangtho hong phat ung ei. Tuni-in ah Topa, nangma nong hehpihna, tuni-in ah Topa, nangma nong itnate kicing ahih manin Topa, na tungah lungdamin na min siangtho hong phat ngiat ung. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Topa Pasian, kal khat sung tawntung ka sep ka bawlna uh, ka vak ka ciahna khempeuhte uh ah nangman hong cing hong kemin, sih theih nat theihna, koltan theihna, Topa a tuamtuamte panin ah na tate hong kem a, cidam ludam takin ah tuni-in ah Topa Pasian, nangma biakbuk siangtho sungah nuamtakin nangmah hong phatkhawmsak Topa, nangmah na hih manin na tungah lungdam thu kong puak ngiat uh hi. Vanglian Pasian, ka hihna khempeuhte uh nangma minthanna, nangma gamzaina hong hisak tawntung ta in. Bek tham loin Topa Pasian, tuni-in ah Topa, nangmah in na phuhsa na pawlpi, nangmah in ah Topa, ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khatte nong kalsuanpih toto a, Topa, kum 14 ciang dong hong tonpih ka Pasian, nangmah na hih manin Topa, na tungah lungdam thu kong puak ngiat uh hi. Topa, bek tham lo in ah Topa Pasian, kote muh theih dingin ah Topa, nangmah in sathau na nilh ahi ka siate mah uh zong, Topa, hih mun panin khatvei a thakin thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi. A beisa hun in ah Topa, kum khat khit kum khatte ah, kha thu ah, leitung thute ah hong makaihna sate om mah bangin ah, Topa Pasian in cidamna, khansauna thupha hong piaksak inla, leitung thu, kha thute ah Topa Pasian thuk zaw zai zaw in ah, kum tampi tak Topa hong makaih toto zawh nadingin zong Topa Pasian nangman thupha nong piaksak nading, pawlkip kem siate innkuan tungah a thakin nangman thupha nong piaksak nadingin ah, hih mun panin ah kithutuakin thu kong ngetsak ngiat uh hi. Vanglian Pasian, nuam ung ei Topa, tuni in ah pawlpi mi a no pen pan a lian pen dong mah zong, Topa Pasian, kum khat khit kum khatte ah nangman hong makaih toto inla, nangmah tawh Topa thuk zaw zai zaw in ah, Topa kizom toto nuntaknate nei-in, nangmah sungah Topa lungdam zo tawntung nuntakna a nei kim ciat zo dingin, pawlpi mi a no pen pan a lian pen dong nangman thupha nong piak nading na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni-in biakpiakna hun sungah Topa Pasian, nangmah in a kipatna laizang a tawpna dongah na deihna bangin nong makaih nading ut in ah, Jesu min suangin thu ngenin hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Lungdam ei leh, i vekin tu kik ni maw? I bulletin tungah nga le gukna kikal mate lungdam kohna khit ciangin ah Nu Hau Nuam le a pawlte la nong pai nang maw? Tua hih mun panin ah hong sam ing ei. Lungdam ei, i hunte bulletin bangin ah zomto ni. Late nambat 55, tang 22na. Topa tungah na ban. Halleluiah. Pasian minthang tawntung ta hen. Kum 14 cin hong dawnsak Topa in ah minthanna, ukzawhna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Kei hi kong lasak ding pen, no dan ah a thak thei loin ken, i Tedim labu pi sung mah hong sa dede ning maw. Kiza kei a. Ka lungdam man hi. Khazih le pawlpi a ding la sa ni, thupha eite kumpipa a min pahtawi ni. Khangno thahat lai utna tawh na sem ni. Vantung gam thuman a ding teci pang ni. Khazih ithuai hong umpa ei hong tan ding a si. Si tawh lei sa pawlpi a ding Topa hong hangsak in. Khazih le pawlpi a ding thu ngen ni, nisim singlamteh pua in a dial khai zui ni. Kha Siangtho vangliatna hong sawlna zui in, nuntak sung hun hoih laitakin na sem ni. Khazih ithuai hong umpa ei hong tan ding a si. Si tawh lei sa pawlpi a ding Topa hong hangsak in. Khazih le pawlpi a ding utna tawh neihsa siamna le hun Topa min tawh ap ni. Cikmah hun bei ngei lo lungsim thuk itna i neihsa pha bel Topa kiangah pia ni. Khazih ithuai hong umpa ei hong tan ding a si. Si tawh lei sa pawlpi a ding Topa hong hangsak in. I phat Topa in minthanna, ukzawhna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Bangci-in i pawl sung khang ding, sun le zan-in lungngai ngai le, i Pasian i inntekpa, Kha Siangtho hong makaihpa, Jesu hong zawhsa na mu leh. Pasian kammal tawh khangto, dawimangpa tawh kizom lo, i meivakte tangkhiasak le, i migit pen a ding mun, i nopsak pen a ding mun, i innsung i pawl sung hi leh. Kitheisiamna, kimaizak zawhna, a hoih pen gel i gel bang hanciam leh. Kithuakpihna, kiniamkiat zawhna, i sinkim lungsim huaina teng veng ding. I innkuan sung nopna ding, i pawlpi sung phatna ding, i heihna peuh maitaina ding, i khuavak mite'n mu ding, i alna mite'n ciam ding, a nungta Pasian minthang ding. Kitheisiamna, kimaizak zawhna, a hoih pen gel i gel bang hanciam leh. Kithuakpihna, kiniamkiat zawhna, i sinkim lungsim buaina teng veng ding. Kitheisiamna, kimaizak zawhna, a hoih pen gel i gel bang hanciam leh. Kithuakpihna, kimakiat zawhna, i sinkim lungsim buaina teng veng ding. I sinkim lungsim buaina teng veng ding. I phat Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Hello, kei ka min pen YP hi. Tuni Pasian in hong kikopsakte ka lungdam lua. Kei zong Sunday School ah ka lawmte ka mun om ciang Pasian zong hong masak thei ka lungdam lua. No zong kei a ding nong thungen ciang nong phawkphawk ka lungdam lua ngei. Ka Lai Siangtho khat ka hoihsak ci bang ning. Joshua a lian 5, a lian 1 a neu 9, tha inla hang in, lau kei inla lungkia kei in, bang hang hiam cih leh Topa na Pasian na paina peuhpeuh ah nang tawh hong om hi. Lungdam ei leh guai tuni. A beisa nungkum tu bang hun mah ci pah ni. Inah damlohna tawh zato tung inah kum khat sung bang hong cing dipdep mah tawh. Ahi hang inah i biak Pasian hoih hi. Tuni ciang dong thupha hong pia inah tuni kum khat a cin ni mah hong hi pah lel in cin, YP zong kum khat cin lian a nat zawh a kipan, ama biakbuk sungah ka innkuan un ah hong kikhawm kiksak thei ahih manin ah biak Pasian min phat hang ei. Tawmcik khat gen lai ning in ah lungdam mahmah hi. Pawlpi kem siapa hi ta leh, Sia Cin Cin, Sia Khai Bawi, Siama Cing Khek te a kipan pawlpi makai, kuamah peuh pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong, nong phawknate uh, nong thungetsaknate uh, guaksuak lo in ah Topa in ah tuni in ci bang in ah, hong kikhawmsak thei ama min phat masa ing ei. Tua khit ciangin ah, hun le vai ding khempeuh ahi, ahi zongin ah, zato lam khawng a nengneng khempeuh zong, siapa mahmah zong ho zial in ah siapa in zong, huh cih tak in huh tua zong, ai tuam bilbel in ah lungdam mahmah ung. A gim a tawlnate uh Topa'n thupha hong pia inla, tua ciangin ah, dena YP cih mah bangin ah, lungdam mahmah ung. Pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong in ah hong it hong ngai mahmah in ah, YP mahmah zong mah tawh, ci mai leng, a lawmten zong hong ngaihsak phadiak deuh mah tawh in ah, Sunday school bang pen ama kah nop bel kah nuam in hang a, siavuante na kah theina lo ding, ko na pai un a cih ciangin ah na pai ding ci hun in ah ama ut hun in ah kipai in ah, nakpi takin ah tua zong a lawm a gualte tungah lungdam ko phapha ing ei. Tua hi in cin, bang ci dia, kei kong gen ding tua dan bilbial teng hi in cin hi a, nu in ah YP gim lo kha leh, den ciang ko na pai nu a gim nai kei leh lai bangin ang ding lile nu a nu in ang gen in cin, ken tua dan teng gen ning. Tua leh tawmcik khat, ang gen to lai van ni, nasep tawh kisai in ah, YP na ta kipan na sem thei nawn lo hi pawt in ah, na sem nawn lo in tua kipan, a kum dektak bial bang sawt ciangin ah, bang koi ci dia le tu kum sung uh khawl suak vel lel ding ka ci lungsim a min a hiangin ah nasep nading, Topa ni, Topa in ah ama i hoihsakna hong musak ding hi ci in ah tua ka sepna lui pen ka va dawp vua leh, zingsang, zingsang ci ken in nipi khuavak ni pan nipi ni ciang ci in ni nga sa ni khawl ding ci vet se in ah, nipi ni kuan ding pen ci in ah tua la ut nawn lo in ah, a hiang zongin ah tu in ah Pasian in ah mah tawh thupha hong pia in ah, ka sepna lui ka pu in ah, hong sam in ah tua ka sep zawh tun kha thum bang pha kik ta, tua lungdam mahmah ing. Thungetsaknate uh in ah upate zong nong pai uh ciangin nasep silbawlna ding mahmah zong, thungetsak un ci in ah tua tengah tun kum thum, kha thum bang pha in ah, a company i cici ta zongin ah, thei pak lo ahih ciang cin tua ka nasepna ka sep leh Topa in ah kivak nading mah hinte an sai mah, kei an sai mah, ka ci an sai mah in ah puak in ah, Bang hang hiam cih leh Topa pen hoih semsem ka cihna khat ah, nakpi takin hoih hi ko innkuan a ding pen. Tua ka nasepna pa bangin ah, nung kha kua kha sung khawng appointment khawng om om lai in ah, a nu lah khat veivei a gim luat ciang a mawtaw hawl ding khawng lau pian in ah, zingsang ken kha in ah, ka pu gei ah ka tanu pen tua dan tua dan ciangin ah, a lak hun ciangin ah, ka zi le ka tate va la ding hi ing ci. In ah tua teng pen la thei ziauziau in, aman zong keng dong nawn ken la va la ziauziau in cin, tua zong a khuan a zing pia, tua zong Topa hoihna hi ei, lungdam mang ei le ken tua teng ci ning in ah, huaipi zong gim pian a nu nong gen hen lo le lungdam ei. Huaipi in gim ta cingah kei kiang ding nin, kei hiah ding phei sese ning e. Lungdam mahmah ung maw. Hih bang hong pian theih, biakinn sungah lungdam hong kosak thei in cia ka thungetna le ka sun manga ka na gelgel khat hi na. A ni ding tuni lian hih kum 14 a cin ni mat pawlpi mete. Tua ni tawh a kituak dinga zong ka gel hi vet lo. Ina nungkum kum 13 a cin ni ankuang lui khit cianga a va kilaka a pai e. Hin tua ni liana a lum hi na. A yang tuni lian ken tukum pen kum 14 a kicin a cin kibawl ding cih pen thei a yang bang ni kibawl ding cih pen ngaihsun vet lo ina. Ko i senpina tawh tua ni peuhmah lungdam ko zo leng hoih in cei cia ka gel uh e. Hi na a tua le nung nipi a kei uh online pana kikhawm hin. Huaipi siapa ina mai nipi ni ciang ina ankuang umna tua dan nei ni hong cih cianga huaipi pang tunte. Ei, siapan tua dan a gen si ei a piang thei ding maw ka cih leh siapa ina tua dante mete hih lel ding hi hang, hi pawlpi in bangbang thu a nei hang ina hong ci ina, aw tua ei le ei zong khangkhang nawn kei ni ei. Ci huaipi lah mai nipi ciang kikhawm ni ka cih vua kipan lawp lua zing ciang nipi ni hi ta le uting a ci ngiatngiat ahih cianga Pasian deihna om hi ding hi bangbang ahi zong ina, pawlpi khin toto leng zong kingah mah na ven mate. Tuni pawlpi ta hi hela maite ko a hi le an nih vei ne kha ding mate. Pawi nih vei a bawl ding nuam mahmah ding nate. Hi napi ina mihingten a gel vai a gel si mah mihingte a gel a vaihawm bekin a tangtungsak Pasian ahihna mate. Tuate Pasian hoihna i muhna tua hi na hih bang hong piankhiatna tua tengah a masa in hong gen hi ing ina. Ni lungdam mahmah ung, tua bang kawmkal ah hun hong pia, hun hong vaihawmsak mate. Lungdam koh nading hun hong vaihawmsak siapa le thuneite mate makaite, pawlpi mite tungah lungdam hong ko ing. Tua khit ciang ina tuni pen lungdam kum khat sung tawntung huaipi hong dam lohna lungdam koh nopna tuamtuam hi ina lungdam kong koh nopna a masa pen ina, pawlpi mi mial khat cian pawlpi mi nu le pa u le nau sanggamte ina, thu nong ngetsaknate uh lungdam mahmah ung. Thungetnate bek tham lo ina, na neihsa na lamsate uh mate iksik vet lo, nek le dawn sum le pai mate, neihsa lamsa tuni ciang dong mah kitatsat lo a nong huh nong panpihnate hang un ah lungdam mahmah ung. Tuate ka hingimnate uh mate ka lungkhamnate uh huaipi dam lohna hangin ka thuaknate uh pawlpi mi nong thuakpihna nong gimpihnate uh ko bek a thuak hi lo nong itpih nong panpihnate uh mate ko a dingin ah zang mahmah ahih manin ah tuni in ah pawlpi mite tungah lungdam hong ko ing. Tua khit ciangin ah, siapate innkuan mahmah zong a diakin ah i lungdam ni i dah ni in siapate innkuan lo piang thei mahmah lo. Tuni ciang dong ko bang lai neng khat ka lau cianga lai neng khat hong tun ciang siapa lo a piang thei bet lo hi. Tua mah banga huaipi dam lo mate huaipi zato lup siapa na zak pheta zato ah hong delh pah ina thu ngetsak ina thu ngetsak bek tham lo a kisam Medicaid khawng mate siauh ding na tampi hong om ahih cianga vai hong tam mahmah tuate bek zong hong huh to hong panpih tuni ciang dong kitatsat lo mah hong huh hi. Ina lungdam mahmah ing. In tua ciang ina sianu mahmah zong a innkuan un hi. Ina huaipi tua bang ina dam loh ciang ina a tomin gen to leng, sang hong kah thei lo mate sang hong kah thei lo ciang ina, a hun hong pai toto ko la appointment tawh buai cip maw appointment tawh buai cip ka hih ciang bua, bangbang ahi zong sang bang hong kikhak ding hi kei ta sang panin ah a kisam nengneng, siankim in hong puak zel le puaksak kik zel cih dan hi kei ina tua teng tawh, sang bang hong kikhak ding hi kei ta i ciang sianu aw bangbang ahi zongin sangah va pai ni ka cih leh sianu in ah, aw, nang hong gen thei na hih leh kei zong hoih sa mahmah kong gen ngam lo hi ve. Va pai ni a cih ciang sianu tawh va pai mate. Sianu tawh ka va pai ciangin ah sangah siapinu tawh nuamtak va kiho thei. In ah a lamdang mahmah in nidang a hih kumpi sangah a kahkah pen hih tree of life ah hong kah kha dih, hong kah dih zen leh ci mai ni, Pasian in i nat ding koimah tai vet lo ding. A hiang tree of life ah hong kah lian leh hong na i ciang a hong itpih mate. Pasian hoihna ka muhna uh ahi ve, tua bek zong maw. In ah tree of life ah hong kah ciangin ah lamdang mate. Pasian a um mi le a um lo mi ci mai ni, Jesu a nei le a nei lo mi i kikhaih dan. Tree of life te in ah hong itpih mahmah in ah hong veipih mahmah, a lawm a gualte bangin ah zato ka om sung uh lai khawng a tuamtuam hong khak ziahziah in kei bang tam sa lua in sianu kiangah, sianu hong khak nawn dah uh hen o bang a ci kei hi in ah. Tua teng le tua gen kik leng siapinu kiang ka va pai uh ciangin ah zato ah lumcip buai mahmah ka hih uh ciang, bang cih ding ci mai ni, va kikum. Siapinu in ah kei kong huh theih penpen in ah sangkhak sung peuhmah maw, a lai teng hong zo leh, amah zong mate tat nga kah ciangin a lai ding zong, lai bawl ding zong tam lo ding hi hong ci in tua teng tawh, a hiang zing a thai ah test neihsak ni ci e. Tua teng tawh test neihsak ding hong cih ciang ka lunghimawh pah i ciang a, Huai Sente unau, Lun Sente cih dan teng cial in ah lai hong hilhsak un, huaipi lai hong hilhsak un ci. Tua teng tawh amau zong hilhsak in tua le a test te zong, result te zong hoih ci ni mate. Tua teng khempeuh amau hong huhnate hi panin ah lungdam a ko hing. In ah tua ciangin ah Pasian hoih, Pasian ko ba ci la hong dam lo ahih teh sang bang kah thei lo ci a lungkham kei liang hi in mate. Pasian in na khempeuh hong gelsak, lungdam mahmah ung. In ah amau teng tung mahmah hi panin ah lungdam a ko hing. Tua khit ciangin ah a nat vai gen lo zawzen, lungdamna a paipai phot kai ve. In ah tua le June kha ciang a, tua dan tak appointment pai toto hong gen mengmeng ning e. June kha ciangin ah hih tengah sang a kah loh sawt luai ciang a summer school a lawmte mu nuam hi ta. In tua summer school ah ka lawmteng mu nuam ing ci in ah ko zong a dam lo khat ahih ciang a kikep kikhoi dan ding mate, lawm le gual tawh kimawh dan ding, lunghimawh ahih ciang a sianu siapa mah zasak, ka zaksak uh ciang a amau zong hong gelsak in ah lawmteng tawh nuamtak a kimu thei maw. In ah tua ciangin ah tua kimuhna ka gen nop ah naupangte in zong a lawmnu pen cina bang a tuat vet lo, ensip vet lo mate. Mi khenkhatte in hih nu ko neu lai bang ci ziau ni, mi dam lo khat peuh, mi bang lo khat peuh pen ki-ensik nuam pian cih dan a om hi in, amaute in tua cih het lo in ah thupi bawl thei mahmah mate. In ah Pasian hoihna ka muhna uh tuate mate. Tuate zong naupangte zong etteh tak thei mahmah, a pantah sianu siapa, a nu a pate mahmah zong a thupi hi mate. In ah mite na hoihnate uh, Pasian tungah na hoihnate uh, Pasian tungah na hoihnate uh ko a mu hi ung. In ah tuate lungdam, sianu siapate mahmah tungah zong a thak a lungdam a ko phapha hi ing in ah. Tua khit ciangin ah nung kha hong gen ning in ah, nung kha in ah a birthday pen 28 ni in ah, a hiang 27 ni hihsak ding ka cih uh hi in ah, appointment khawng nei lai ahih ciang a vai tuamtuam tawh ci in ah, 20 ni hong pai thei nung ci in ah ka gengensa mah bangin ah pai ziau leng a kingah lua hi napi hi in ah, tha bang ahi a na theih ding uh a dam lo hi phot ahih ciang a, a kimuh ciang lawm le gualte koici om ding cih ko i zaksakna hi in ah, sianu siapate ka zaksakna uh tua dan a ka zaksak ahi hang amau tua dan sang a a thupi zaw tak a, a lawm a gualte tawh kimuh theih nading a 20 ni hi teng a Sunday school a video a zong nungin mu ding hi veu cin tua. Kote lamen zo vet lo mate. In ah tuate pen hih a cina khat tua ci bawl ding, tua ci pahtawi ding cih zong hi kei zenzen loin no Pasian na itna uh leh mate. Huaipi a ding mahmah a, Pasian hoihna ka muhna uh ci mai ni, tua dan a nong bawlsakte uh. Huaipi kiangah surprise ci ding maw, nu ci dau ci thei kei ni te ci in ah, ciamnuihna Kawlte in ah, "Aunty, surprise pi ve no," ci. Surprise ma tau bua ci khawng hong suah khak ding. Surprise ka ci ding zong zum ing e. Tua surprise hong piaksak mate. In ah amah bang tua ni a kipan lungdam ngiat in ah, cidam tuam hi a ci mai hing. Ina lungdam ngiat, tua ni bang sianu na gel, sianu na gel si, siapa bang a van lei a na buai lo kei dan hi na. A van lei te kong song kei bang hi nationwide a hi zato a hi a kau te koi pana ngau ya ci ziau kai. In tua za dong a mau ngitnate mate. Hi panin ah, sianu na vaihawm si na nuai ah sia siamah teng zong thukim mate. Sunday school ministry te mahmah zong hi teng panin khat vei a thakin lungdam ko kik ing maw. In tua ciangin ah, hi tengah hong om kei mah ta se leh, mun tuamtuam a te ci ni, ina, pawl pua panin zong mate, state tuamtuam panin ah pawl pua leilu leitaw pan ah hong kiphawkpih hi mai e, hong ki-itpih. Bang hang niam cih leh ei zong i lungdam luat ni, i nuam luat ni ciang a Facebook khawng, hih ding ka, hih lo ding ka cihcih sawm veivei ngaihsut e, hih kha zauh zelin leitung bupin na mu pahpah mate. Ina hong kilunghimawh thei mahmah, hong kiho tawh, phone hong kiho lai, hong kikhak, tha hong kipiaknate mate, thu hong kingetsaknate, sum le pai bek tham lo, hong pai zo lote in zong, state tuamtuamte bangin hong pha zo lote in bang hong khak tangtang hi na, hong kihuhna sum le pai na khempeuhte hangin tu dong mah ka tha uh a khauh a, a thuak zo mate, thuak zawhna hong pia. Tuate na hoihnate uh tuni teng panin ah, lungdam hong ko hing. Ina lungdam ko ding tampi tak om ina, hi teng ka phawk theih pak leh kong gen thei hin, ko bek a lungdam hi lo, no zong hong lungdampih na hih manun hong theisiam dingin hong lamen ning. Tua ciangin ah a cinatna leh hong lehpai kik vat leng maw. December kha ka gen mah bang nungkum, December kha 13 ni a zato kilak a va pai. Ka va pai uh ciang a, hong tom gen ziau leng a natna hong mu maw. Ina a natna hong muh ciangin ah, lamet vet loh mate, lamet vet loh, i deih vet loh mate. Hi na, natna hong muh ciangin ah kei zong kikhasia mai e mate. Kikhasia mai. Hi na, cina cih zong i theih het loh khat i pai ciangin ah natna tawh bang hong cih ziau pen thuak ham mahmah. Hi na, thuak ham hi ziau. Tua teng tawh siavuanpa kiangah natna hong muh ciang, siavuanpa aw, a dam zo ding hiam ka cih leh, siavuanpa in ah lunghimawh kei in, dam ding hi. Mi tampi dam hi, mi 90% bang a dam, lungdam. Mi 90% bang dam hi. Naupangte tungah hih bangah om thei lua hi mate. Ci-in ah, ei zong ngaihsutna tampi om e. Hih bang natna i tuak ciang ka mawhna maw mate, Topa kei mawh lua maw leh, hia lua maw ci-in ngaihsutna bel om dandan kei mate. Hi na, kei zong, thuak zo lo ka hih ciangin ah, 13 ni kilak zato lum ding hong cih pah ciang, 12 ni ah hih ZCC, hih messenger group mate, tua ah huaipi hong dam lo thu ngetna hong phawk un ka cih ciangin ah, tua kipanin ah, aw, hong ho, lai hong khak aw, hong ho aw mate, tuamtuam tawh thu hong ngetsak ziahziah in ah, tuate in ah tuni dong ka tha uh hong dimsak mate, hong thuak zosak, ka lung uh dam mahmah. Tua ciangin ah hong gen lai ni, zato lom ka lup ciangin ah, ni 10 sung lum, ni 10 sung ka lup khit uh ciangin ah hong ciahsak in ah, kal khat khat vei appointment hong piak e. Hi in ah, ko zong, amau zong dam ding hong ci ahih ciangin ah, Pasian zong pilna siamna piak siavuante mate, ei zong um pah lele mate. Hi in ah, tua ni a kipan bel dam lo ding cih bel um vet keng kei bang, ahi hangin amah ka itna, ka hehpihna tawh bel ka khitui luang den maw. Hi in ah, na sa mahmah ing. Ahi hang, tua kawmkal tawh ciah in ah, kal khat khat vei appointment hong piak, a kal thumna dingah, Pasian deihna om mah ci kik mai ni. Hi in ah, kal thumna a zato va zuan kik in ah, tua zato kal thumna ka zuat kik, a thum veina ka va lup kik uh ciang kha khat le a langtang bang lum mate. Tua sungah pen, ka lung uh a gim mahmah hi mai ahi ve. In siavuante bang in ah hong chingchiau hi a ci liang kai ve maw, a natna pen hong dip khuasak liang. Hi in ah, a zatui pen dam nadingah a zat dih hi hang, side effect tam lua ahih ciangin, a khuak tung hi ding hi cih nangawn a hong chengchiau uh ci mai ni. Amah lah hong zaw kei, ka u nupa vua zawng kei, buaipih cip hi mai. Lungsim pen a bei mahmah, a kitam kham kei hi. Hi mah leh Pasian in ah mate, hong ompih in ah, tua sungah kei bang ka nasep lai in ah hi ci ngei e. Pasian in ah, khat veivei US ka tun ding pen ut mahmah thu ka nget. Ka tun ciangin na ka sep ciang khat veivei phun thei e maw. Hi in ah, hih Lai Siangtho hong sim ning ei. Tua sungin ah bang phawk ka hiam cih leh, Philippi a lian 4 a neu 6 le 7 maw. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh a kibawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi ci-in ah. Tua sungin ka lunghimawh lua mahmah pah ci mai ni in ah. Tua dan hi in ah, tua ciang ka gen nopna, na ka sep ciangin khat veivei a dam kei kha leng, dam kei kha leng kici kilunghimawh den e. Tuate khong Pasian in ah, tua ka nupa Vahuaipi dam loh sung kha nga kha guk sungah, bangmah, na ka sep loh uh hang mah tawh, ei lunghimawhna tawh bangmah pian loh dan Pasian in ah lunghimawh ding a gen lohna hi sungah, en pen na i sep ciangah dam kei kha leng, tua ci kha leng, i teek cia i nek ding khua bang ding ci kei in ah, i sep ciangah pen sem dingin mi pia ziahziah ding, hawm ziahziah ding hi lo zaw in ah, i teek cia sem zo kha khat cia i kiginginnate Pasian in hiah lunghimawh kei un mah tawh, na khat peuhpeuh lunghimawh kei un a cihna hi Lai Siangtho kei thangahna hi maw. Tuate hong phawksak, tuate, tua teng sungah, kha guk, kha sagih, kha nga, kha guk ka nupa na sem lo ka hiang Pasian hoihna mu ngiat hi ung. In ah, tua ciangin ah, zen ah, tua dan teng tawh zatui pongman hong zak thei lo ciang, kum khat sung peuhmah zatui zang ding hong ci ci ni maw. Hong cih ciangin ah kum khat sung peuhmah zatui zang ding hong ci hi in ah, kei zong den a ka gen mah bangin, tua hi leh Topa, tu kum sung peuhmah in ah, kum bei ma peuhmah in ah, lungdam hong kosak veve o ka cihnate, Pasian hoihnate mah tawh i lunggulhnate bangah Pasian in hong tunsak ni, tuni Pasian hoihna a mukhia hi hang cih lungdam ko nuam ing. Tua ciangin ah, hong gen lai liang khat, ko nupa bek hi lo, Huaipi zong pen dam lo ahih hangin ah, Pasian Jesu nei ngiat mah teh Huaipi in, kei zong ka phatna hi kei. Pasian muang ngiat, Jesu nei ngiat in ah, nung bang pen hong gen vat leng a birthday, November kha in ah, suani thungetsak ding ci-in ah, Sia Cin Cin in ah thungetsak, kei zong online ah kikhawm, amah lupna khan a om ahi ve. Hong tai phei tengteng in ka gei hong mitsia. A bang a nang ka cih leh, November suak teng thungen ding a ci ve hong ci. Tua zahta dong a upna nei uh mah teh. Um uh ahih ciangah a upna uh a dampih hi a ci ka hi ve. Um ngiat hi ziau, thungetsak leng um ding ci, um ngiat hi in ah. Pasian in ah a dangdang hong kal kei e, i upna bek hong kal hi maw. Na up nak leh na dam ding, hau ding na ci kei uh hi lo maw. Mah tawh, tua mah bangah Pasian in upna hong kal hi in ah. Tua ciangin ah, tu-in ah ama tungah Pasian hoihna ka muhnate uh bang hiam cih leh, tun zong ei banga samte hong pongman lo ci ziau ni. In ah, kei bang paikhiat nading khat a om ciangah, Huaipi aw, lukhu khu ding na hiam, bang na hiam ci tangtang e. Nu, ka utsa na hiam, mah tawh, khe si teh, ken khe vet lo, Pasian in kei hong bawl hi lo maw, Pasian kei hong piansak hi lo maw, hong ci ziau maw. Tua tawh aman ah tha ngah mahmah, tha ngah mahmah ci kei ni, thuak zo mahmah, Pasian thuak zawhna hong pia ngiat hi in ah. Tuni, lungdam kong koh nopna ahi zongin ah, mah teh Pasian hoihna ka muhnate uh, tua teng ka gen thei. Tua teng hi inteh, lungdam mahmah ing e. A za ngai tan ciat ding Pasian thupha hong pia hen aw. Topa hong piak i neihsa a thuphate tawh biakpiakna pai nuam i hih manin ah Topa kammal mun khat sim pak ning. Korin nihna a lian 9 a neu 12 pan sim ni. Korin nihna a lian 9 a neu 12. Bang hang hiam cih leh note huhna sumte in Pasian mite a cimawh dong a hu bek hi loin Pasian tungah lungdam koh nading zong a piangsak ahi hi. Note in na up uh Jesu hangin lungdamna thu ah na cihtakna uh le amaute le midang khempeuh tungah na citpiakna hangun mi tampite in Pasian min phat ding uh hi. Thungen ni. A nungta vanglian kong biak uh Pa Pasian, na min siangtho hong phat ung. Topa, nangmah in na tate kal khat sung tawntung ka hihna bangbang uh ah buaina, haksatna, dipkuat patauhna, accident na, sih theih man theihnate panin a bittakin nong kem a, tuni-in ah na biakbuk siangtho sungah Topa nangmah hong biakpiak dingin Topa Pasian, ka lungsim ka ngaihsutna bek uh hi loin nong piaksa thuphate sung panin zong nang a dingin ah kong khenkhiat uh ahi Topa. Citpiaknate ahi zongin, ngammial nasep nading mission sumte ahi zongin, Topa Pasian, sawma khatte mahmah ahi zongin, Topa Pasian, nangma mainuai ah tu laitakin ah kong kilui uh hi. A siangtho, a namtui, a deihhuai nong sang in. Topa, nong piaksa thuphate in nangmah adingin ah a tangzahin na semin muibunin, khamangthang tampi manin Topa, Satan ngam kisat khamin nangma minthanna, na vangliatna kilat semsemna sum le pai piakkhiatna teng hisak ta in. Hong piakhia innkuan mimal bangkua kimah nangma Kha Siangtho in nang semin Topa, vantung thupha, leitung thuphate a sanna hong hisak inla, mailam pai lai ding hunte zong nang adingin a limci zaw, a cihtak zaw, hong khenkhiat zawh semsemna uh piakkhiatna teng hisak ta in. Jesu min suang na khut kuang mun vei suak kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Hello, happy Sunday. Tuni pawlpi kum 14 cin online pan ahi zong biakinn ah kikhawm khempeuh Jesu min tawh kong muak masa uh hi. Tuni thuzaksak nading le lungdam ko nading teng hong tangko nung. Tuni Pa Khen Khupte innkuan in Liau YP Topa in damna a hong piak lungdam kohna in pawlpi bup nitak an hong vak ding uh hi. Stay strong, YP. Hello, tuni Pa Kap Sang le Nu Lunpite innkuan in ah a kiten zo kum 11 cinna lungdam kohna le kum khat sung tawntung Topa kalsuanpihna angvannate hangin cidam ludamna ngah uh ahih manin ah lungdam a kohna un ah Sunday School buppi phikza lim mahmah hong pia ahih manin ah hih mun panin Sunday School buppi aitang in ah lungdam ka ko nuam uh hi. Topa in amau innkuan tungah lungdamna kicinnate le cidamnate hong piaksak semsem henla, mite adingin ah thupha nak ahi zo den dingin ah i manawh kumte ah zong Topa angvanna ngah tawntung dingin ah Sunday School min tawh thupha kong paih kik uh hi. Lungdam. A nunung pen Sunday School Ministry te meeting a thupha mawh zaw deuh teng hong zasak lai ning. A khatna, tuni a nunung pen 2022 kum a ding a nunung pen test te nuamtakin kizo thei hi cih hih mun panin ah hong pulak nuam ing. Phone, iPad, Chromebook hong puasak nu le pate tungah zong hih mun panin ah lungdam hong ko nuam ung. Tua khit ciangin ah a nihna ah, tukum a dingin ah, 2022 kum a dingin ah Christmas pen, Sunday School Christmas pen tu kha 17 ni maikal Sani ni in ah kibawl ding a, zingsang lam 11 panin ah nitak nai 4 dong bawl dingin ah kikhensatna om hi. Tua mun ah nu le pa na vekpi un nong kihel nading un ah Sunday School min tawh zahtakna lianpi tawh hong zawn ung. Bek tham loin ah letsong piakna om ding a, tua mun ah naupangte pen kum kipat a kong pulaksa mah bang un ah naupangte pen amau i talent te, amau i siamna tek tawh pahtawina kipia kim ding a, nit kum dang dan in ah sum le pai cih dan tawh kipia nawn lo ding a, laidal, pahtawina laidalte kipia kim ding hi. Nopci mahmah ding hi, hong kihel un. Tua bek tham loin ah, tukum pen lailam ah kitawisang zaw deuhte ahih leh a khatna cih dan a i gente pen a khatna cih dan kilo nawn lo ding a, tuate pen Church Pastor Award ci ding in ah, a nihna a ngah zaw deuhte pen lailam ah kitawisang a nihnate pen Director Award kici ding a, thumna Class Teacher Award cih danin kipia ding hi. Tua bek tham lo in ah, attendance, perfect attendance cihte pawl khawng zong kipia ding a, pahtawina tampi tak hawm ziahziahna om ding hi. Tua khit ciangin ah, a thumna, tua ni in ah nek le dawn kivaihawm nuam ahih manin ah hong huansak dingin ah pawlpi sung pan mah i muan i suan ahi Sunday School lam ah mang panpih den Pa Kap Sangte nupa, Pa Lang Bawi, Tang Hang Pu le Tang Khai Lek, Nu Lun Khek, tua teng muanna lianpi tawh kiseh hi. Hong pai ngeingai un, nekkhawm dawnkhawm in ah lungdam bawlte, Christmas lungdam bawlte dawnkhawm ngeingai ni ci Sunday School min tawh hong zawn ung. Lungdam. Tuni ZCC Columbus kum 14 cin lungdam kohna hong neisak i biak Pasian tungah i lungdam mahmah hi. A nih veina Church Council meeting a ni December ni 4, 2022. Agenda khatna Ministry Report, agenda nihna Bylaw Follow Up, agenda thumna Sunday School Ministry. Agenda khatna ah Ministry Report hun kihongin ngen beh ding om lo ahih manin ah agenda nihna kipai hi. Bylaw Follow Up etkikna kinei in upa, nupi makai, khangno makai 12 sung panin mi guk tawlnga ding a, a thak mi guk hong kah ding hi. A tawlnga ding pen Church Council meeting ni-in me kisawk khinin a thak a kah dingte pastor ten hong teel ding uh hi. Agenda thumna, Sunday School Ministry min pen tua kipan Children Ministry kici ding hi. Sunday School Ministry thusin hun pen Sunday 12 pan nai 1 le lang pen pawlpi bylaw panin kiphiat hi. Children Ministry te hun ding pen sia siamahte ki-ap hi. Lungdam. Zinmangpi Reverend Suan Khan Mang, ZCCC Baltimore tungah zong i lungdam mahmah hi. Hello guy, I have a good news today. Zingciang zanvak kipan ta ding ahih manin a kuamah peuh pai kim ciat ni. I kipat nading pen Sia Kap Tawngte inn hi ding hi. Nai 6 a kipan khin nuam ahih manin nai 5 le lang a tung kim ciat ni. Lungdam. Zanvak kipan ta ding ahih manin cell group zong cancel ding hi. Tuni thuzaksak nading le lungdam ko nading teng tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni. Lungdam. Bye bye. Hele, nuam mahmah ngei, decoration zong. Ahi cipi hi lel mah tawh, tua ahih manin ah i tut zawh sawt pian in ah ding to phot dih ni. Na sia lua Sia Mung Tawng Pau le. Amen. Ding to phot ni. 14 vei kua teng dian ngap. I ngap hia? A kuat lakna lem tak kei ci tang a mai hong pai vo. 14 vei. A hiang nidang a dan in ah, ngeina lui a dan khawng in ah, a diang a kinei lawmte, i ngei a khawng a te, i kiu khawng te hih phei lo ding maw? Halleluiah. Halleluiah, 14 vei ci ni in ah. A 14 veina diang ding maw? Tua pen 13 vei pen diang nai lo ding sa. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Hold on. Khat, nih, thum. Halleluiah. Kik nei le, lungdam a ngei le. Na sia. Tena i musuak pian teng veng pai lo hiam a teng ai. Tuni in ah Zinmangpi Reverend Suan Khan Mang, Sia Suan Mang, maitang pulakna nei nuam ahih manin ah, siapa na tutna pan hong ding zo diam, khut beng a tam muak zia ni ei, lungdam mahmah hang ei. Tuni ZCC Columbus pawlpi lungdam ni in ah, aman hong lungdampi in ah, Topa kammal zantak zong limci takin ah, muibun takin ah hong tangko khin, tuni in zong zani sangin a cik zaw, khana mopawi a dan maw. Zat kha lai ding man luang mahmah hang, Topan amah a gam le minam a ding, pawlpi a ding zang semsem ta hen o. Amang e, tuni Pa Khen Khupte innkuan i lungdamna in ah, ei pawlpi lungdamna ahi mah bangin ah, amau innkuan tawh kibangin ah lungdam mahmah hi hang cih gen phapha nuam hang e. Tua ahih man den ciangin ah i lungdamna zahzah, amau innkuan i itna tawh hong lui nitak an kuangte um khawm ding hang. Tuni pen a box pen pakan dan hi lo, a sin om ahih manin ah, hehpihna tawh hun man tak ciang cia het lo in ah, tutna tat kei le a nung khawng tu lel ni in ah, i kiatsak le lah, ei le ei kitheisiam ah, ei le siangsak ding ci dan mah. Tua ciangin ah hih lam, hih lam khawng zong, room zong om in ah, cia het lo in ah, a zenzen in ah, a kin mahmah i om le lah, to go box ahih manin ah kiciahpih thei hi. Mehtui zong a hai a sin neite mah tawh hong bawlsak uh ahih manin ah, tua khat gen nuam hang. Den ciangin ah, hun man tak ciangin ah, second hand a tha siset maw. Tua den zong pawlkhat ten tok khin in ah, a yang hon khat om, tampi tak om lai maw, wak kiu ah a om ahih manin tua zong NGO te hong piak ahih manin ah, Topan lemsak le Christmas ni zong i hawm ding paipai lai kha ding hi maw. Tua ahih manin ah, den ciang na ngah zawh kei khak leh na khasia kei un ah maw. Ai, den ciang hun man lian ciangin ah, na na delh leu cin a hoih, good second hand a hoih tampi tak om hi cih tua gen nuam hang ei. Tua ciangin ah Sia Mang in ah, amau pawlpi building fund ding ticket maw, ong bali ticket ong pua in ah, Upa Mang San pawlpi assistant secretary pu in ah, aman zong tuzing zong pawlkhat ong hawm khin in cin ah, tawm cik cian lai dan hi maw, den ciang na delh pah leu cin. A zenzen a cin kei le vai khak lai leng, overnight tawh khak ding hi maw, Sia Mang in ah. Tua zong gen nuam hang ei. Tak ciangin ah Sia Cin Cin in zong laibu minthang mahmah khat a hong zuak in ah. Tua zong Facebook ah zong a minthang sa hi in ah, tun a kician mahmah ding maw. Den ciang zong tua i thangah dandan in ah tha pia ciat ni cih zong tua gen nuam ing ei. Tuni in ah decoration hih bang a hong bawlsak khangnote lungdam mahmah ing ei. Hi in ah hih bang pen a sung khawng, a sung a van a dim om hiam ka cih leh na hawm koko e mah tawh. Style mahmah ei. Hih zong nu khawm in ah kum 14 cin maw. Hi in ah, ni bangzah a thapaihpih hiam thei khang in ah, na sia peuhmah ei. Topa in ah hih decoration hong buaipih khempeuh a thakin thupha hong pia ta hen o. Lungdam mahmah ing ei. Lungdam bawl ding ngak lah huai phadiak maw. Hihte bang zi khe hong san den khawng ciang na na, i dian teuh khak le bang lem lo ding hi maw. Naupangte, hai le tuni in ah maitang thak, mai pawlpi a sanna nei nuam ahih manin ah, Pa Nang Khan Hau, Pa Haupi a mai-ah nong pai nading hong sam ing ei. Interview mah thupi mah tawh. Mipi lam nga phot dih o. Ai kei leh hong la lam kimuang zaw ni, ai kei leh kimawl lam uk zaw. Khat peuhpeuh nang deihte hi mai. Ei pawlpi a bel amah ana ci om lo, suak taktak a maw ei deih dan. Nih vei thum vei nong kilum len dop deng kei a maw. Pawlkhatte la saksak tua dan tak hong kingap zaw. Cidamna Topa tung lungdam kohna maw, kam khat kam nih bek ahi zongin ah, na gen nop om le maw tua. Pa mai-ah gen o. Lungdam hang e, hih banga USA tun theihna. Hello. Lungdam hang e, hih banga USA tun theihna hun le hun pha hong pia i biak Topa Pasian a minthang ta hen. Ki-um ngawl lo pipi, hong kidawn ngeingai, kila kithei ngei lo. Kei bang lamdang kisa kei, ki-um het lo. Kisuang zen kei bang. Ka lungdam lua, kong ton theih nang. Thungetna hi ta leh, na tha le na ngal tawh nong panpihna teng khempeuh lungdam mahmah ing ci-in. Mimal kim khat ciat tungah i biak Pasian in a thakin thupha teng piaksak ta hen. Amen. I lam nga le le. Pa Nang Khan Hau, Pa Haupi, tuni a kipanin ah Zomi Christian Church Columbus pawlpi thukhun tawh kizui in ah pawlpi mi hi ta ci-in ah Pasian gam le minam a ding khut kilen khawm dingin ah Topa min tawh kong zawn uh hi. Topa in a thakin ah na banbante hong tonpih ta hen. Pawlpi mite in taklam khut lam in ah thupha pian thu na ngetsak a, ken a gengkhian ngen nei ning maw? Kong biak Topa Pasian, na phuhsa ZCC Columbus pawlpi kum 14 sung tawntung nong tonpih a, tuni tu hun mahmah in zong Topa, Pa Haupi kote tawh ma pangkhawm dingin ah nong puak ahih man ka lung uh dam hi. Topa aw, a beisa Malaysia gamah kum 14 sung tawntung bang haksatna tuamtuam, mangbatna tuamtuam, aw Topa Pasian, gentheihna tuamtuam tuak kha ding a, tuate khempeuh lungdamna tawh, kipakna tawh hong kheksak khin na hih man ka lung uh dam hi. Topa, minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang a hi ta hen. Na piak zi le tate uh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, mailamah amau innkuan in ah Topa Pasian, hih America leitangah zingvai nitak vai a hawmkhop theih ni dongin a kitangsam, aw, mailamah zumvai tuamtuam a neih lai nadingte hi zongin, amah mahmah zong zumvai tuamtuam a mabante hi zongin, nasep nading mabante hi zongin, vai lo vaite hi zongin, a maingah thu le la khempeuh Topa nangman ma hong suan toto ta in. Ngaihsutna thak, nuntakna thak, lametna thak tawh Topa nangman hih America leitangah hong tonpih ta in ah. Pa Haupi hangin ZCC Columbus pawlpi in ah, aw, nangmah tawh kinai zaw nuntakna ka ngah zawh semsem na hong hisak ta in. Amah hangin ah Topa Pasian, nangmah minthangna, aw, a let semsem na hong suaksak ta in. Jesu min suang thu kong ngetsak hi, Pa Pasian aw. Amen. Dam ang e. State dang panin hong zin om le kilawm viau, hehpihna tawh na tutna pan hong ding zo diam? Indianapolis le Tulsa. Oh, Tulsa pan a Pa Kim maw? Pa Kim. Pa Mangno tawh a pa unau maw? Pa Mangno tawh a pa unau hi. Indianapolis pan Pa Khaipite khawm man lo hia? Oh, ciah khin uh maw? Ai, bale. A dang om hia, zin le leng? Om nawn lo maw? Lungdam ang e le. Tua tan teng hi bak hi. Hello. Tuni ko zong pawlpi kum 14 cin lungdam mahmah ko ciang a, media team teng in ah Topa min phatna khatvei kum simna in ah nei khawm ni cia. Kong dim tete in ah, Emmanuel cih la tawh Topa min phatna nei nung. lam hi lo, Jesu sisan tawh kilam. Topa na pawlpi hang bang hong huai e. Topa na kulmate hong pahtawi un. Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Leitung pilna tawh kilam hi lo, Jesu sisan tawh kilam. Topa na huan gia bang zun dingin, sak le khang mun cite pan hong kaituah maw. Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Leitung pilna tawh kilam hi lo, Jesu sisan tawh kilam. Topa na pawlpi in kong sawt hen, kha tampi na kiang hong tonpih ding hi. Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Lungdam. Ai, tuni choir kong sak ding uh pen Upa Lang Bawi hong phuahsak in, Upa Lang Bawi koi ta mah le. Hehpihna tawh khutbetna hong piaksak dih vo. A hoih Topa, nakpi takin ah i lungdam hi. Topa tungah lungdamna ko tawntung hang ei. Halleluiah. A pawlpi tu ciang Topa in hong kem ahih manin ah sihtheihna, mantheihna, lauhuaina panin ah Topa in tuni ciang dong hong tonpih ahih man nakpi takin ah Topa tungah i lungdam hi. I Topa minphatna khempeuh tang ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni ei guai. Halleluiah. Tu-in Topa tungah pawlpi bek Topa in hong ompih lo hi-in ah, a mihing mahmah zong Topa in damna hong pia, tawntung nuntakna hong pia i Topa hi. Halleluiah. Amen. Tua Topa hoih kiat hi ei. Halleluiah. Tuni-in Topa tungah nakpi takin ah lungdamna zahzah phat ziahziah ding hi hang. Amen. Late nambat 104na bang ci hiam cih leh, lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah tum un. Halleluiah. Amen. Lungdam kohna i cih pen nakpi takin thupi ahi ve. Halleluiah. Topa in deih hi. Halleluiah. Late nambat 34, tang 5na bang ci, tunglam en unla, maitai un. Halleluiah. Halleluiah. Paunak 17:22na bang ci, maitaina in cidamna hi. Amen. Halleluiah. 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 Pasian min phat ding zaw ding ei, a mailam ah maw. A hi thei zahzah pai maw guai. Pasian min phatna pen maizum vet lo ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Na maizum ngeingei leh tua na zumna nang henhen ding, sawtna ciang zum cip ding ahi ve. Halleluiah. Hey! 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 Pasian min phat pen maizum vet lo ding. Pawlkhat in Pasian min phat hi, kei ka maizum khawng ci pong maw. A bang ci dan, mate. Zum ding a zum ding, zum lo na ding a zum lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Hey, halleluiah. Topa na itna, amah hong hehpih mahmahna tawh eite suahtakna ngah i hih manin ah, tua pen leitungah i lungdam penpen ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Leitung tomno i nun sung hih banga lungdam leh tawntungah, mate, hell sung tung ding kim lai, amah hong hehpihna, hong itna hangah tawntung munah eite om kha ding ci mawk pen, tua zah banah leitungah lungdam nading a thu bang om ahi a. Halleluiah. Khut beng le Topa phat ziahziah ni. Hey, itna cih tawh Topa phat ziahziah ni. Hey. Nak nop ei mate. Jesu kei din a hun hi, Topa phat ciat. Note, i Topa tungah i vekpi-in a khatvei lungdam ko khawm ziazia ding. Tuni-in ah i muh ngei loh damlote damna hong piaksak Topa hi. I neih ngei loh thuphate hong neihsak Topa hi. Tua i neih sang mailamah i neih lai ding lianzaw, i muh sang i muh lai ding thupizaw hi. Tua ahih manin Topa tungah i vekin ah lungdam ko khawm ziahziah ni. Oh, ra la la la. Oh, sha la ba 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 ba. Kha Siangtho, nangmah ompihna mah nuamsa ve. Oh, nangmah nuamsa pawlpi, na sisan tawh na tatsa, tuni ciang dong damna hong pia. Hey, sinate pan hong honkhia. Oh, halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Jesu aw, nangmah hang bek hi. Oh, kote hanciamna Halleluiah, Topa lungdam. Columbus ZCC pawlpi kum 14 hong gualzawhpih Topa na minthang ta hen. Nangmah kong pahtawi uh hi. Nangmah kong liansak uh hi. Nangmah mantawpna hong gualzawhna nong piak manin lungdam in na min siangtho kong pahtawi hi. Nangmah kong pahtawi hi. Biakpiakna sung Kha Siangtho Pasian nong ompih manin lungdam ung. Ka neih lai hunte uh zong Topa Kha Siangtho in hong makaih ta in, hong gualzawhpih ta in. Topa Jesu min tawh lungdam ung, hong ki-ap ung Topa Pasian. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam ei, tu kik ngei le, lungdam ei. Halleluiah. Khai vai a masan khatvei kinuihsan photphot ni. Halleluiah. Halleluiah. I melte zong hoih ngiat maw, tua maitaina in ah bangci hong damsak hi ngiat ahi vai. Dena i pulaklak maw, maitaina in cidamsak hi mawk ahi ve. Maigumna in bangci guhtui kangsak hi. Tua ciah maitai lo peuhmah guhtui kang ding hi vai. Tua maitaina in cidamsak a, maigumna in guhtui kangsak hi. A maitai zo den in Topan thupha hong pia ta hen. Tuni 2022, December kha 11 ni, hih Columbus a om Pasian phuhsa pawlpi, ZCC pawlpi kum 14 a cinna lungdam koh biakpiakna hong muaksak Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah note hih pawlpi tawh, note tawh lungdam a kokhawm dingin ah Topa in ah kei cingtak lopi mah in ah note tawh kimukhawm dingin, Pasian pahtawi dingin, ka Pasian kammal pulak dingin ah hong puak manin ah angtang in ah lungdam ngiat in. Pasian tungah lungdam ing. Tua ciangin ah pawlpi tungah lungdam ing. Halleluiah. Hih pawlpi ah hun kong zat theih nadingin ah, hih pawlpi Pastor Sia Paupi in ah hong hopih in ah hong sam in ah, tua tak ciang kei zong zanvak tawh, Christmas nai tawh kituak hi napi in ah bang le bang le Sia hong pai ni ngei ci-in ah lungdam takin na sang in ah lungdam tak mah in hong pai ngei guai. Halleluiah, halleluiah. No teng tawh kimu kha i ciang nuamsa mahmah ngei guai. Nuamsa ngiat ing. Pawlpi Topan hong tawisang, kum 14 tawntung Topan hong gualzawhpih, no teng tawh kimu, Pasian phatkhawm, Pasian mai-ah lungdamna kokhawm, tua pen nuamsa in ah angtang ngiat ing. Hehpihna tawh Sia Paupi te innkuan hong ding pak dih ve uh le guai. Amau zong khutbetna tawh muang dei guai. Halleluiah, halleluiah, lungdam ei, lungdam ei. Topan ah hih a phuhsa pawlpi, ZCC pawlpi a makaih ding, a kem dingin ah tuucing hoih Sia Paupi te innkuan hong piak manin ah i pawlpi hampha hang. Halleluiah. Pasian a um, Pasian a zahtak, Pasian a kihta, a lungduai, a migi, pawlpi mite a it ngiat, a tute a it ngiat Pasian in ah sia hoih innkuante hong piak manin ah nakpi takin ah angtang in ah lungdam hang. Siapate innkuan zong Topan hong zatsak semsem in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciangin ah pawlpi sungah sia siamah teng maw, sia siamah teng hong dingsak nawn kei ning, ahi zongin ah na vekpi un ah Topan thupha hong pia in ah hong zang ngiat ta hen. Halleluiah. Pawlpi kipat a kipan tuni ciang dongah citak takah Pasian a dingah ma a pang pawlpi mi khempeuh, upa khempeuh, nupi makai khempeuh, Sunday school siamah khempeuh Topan a thakin ah hong phungvuk ta hen, hong zang ta hen, sathau hong nilh ta hen. Jesu min tawh thupha hong pia ing. Halleluiah, halleluiah. Topan ah mailamah kum tampi, kum tampi hih pawlpi a kip toto dingin ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni tha ngah ing, nuamsa ing. Hih laitakah Nu Khawm in zong la hong sa ngiat maw taw, la hong sa ngiat, Ei bang leng sa nawn lo thei ci ve. Ngap lo bangci dia, a dam lohna a tuamtuam a om zenzen hang lawp taka Pasian min hong phat, tuni ciang dong mah Pasian phat nuamsa ing, lungdam ing. Topan cidamna, thahatna, khansauna hong piaksak ta hen. Worship team te, music team te, lasa khempeuh maw, thugen khempeuh nuam ngiat ei guai. Zana ka cih danin tun zong khawl leng hoih ta inteh a cite sawt thei hi. I se ve. Tua a cite sawt thei. Tun sermon kipan nai lo maw, tua sermon kipan nai lo, tua a cite sawt thei. Ahi zongin ah na lau kei unla, den ciangin ah hua lamah an i nong ngak in maw. Tun an i nek ma-in ah kha an ne phot ding hi hang ei guai. Halleluiah. Tuni-in ah i pawlpi Topa in ah hong tonpih in ah kum 14 tawntung hong gualzawhpih Ebenezer Pasian in minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho mun nih hong sim ning. A masa in ah Samuel masa lian 7 a neu 12na ah, tua ciangin Samuel in suangtum khat la-in Mizpah le Jeshanah kikalah phut a, a min Ebenezer a phuak hi. Bang hang hiam cih leh tu ciangciang Topa in eite hong huh hi a ci hi. Bang hang hiam cih leh tu ciangciang Topa in eite hong huh hi a ci hi. Halleluiah. I sim kammal Topa in a thakin a thupha hong piaksak ta hen. A nihna Isaiah a lian 26 a neu 12na ah, Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in. A nuai-ah ka nuang zui vo vai. Kote matut zawhna khempeuh nangmah in na hong sepsakna hang ahi hi. Kote matut zawhna khempeuh nangmah in nong sepsakna hang ahi hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni ei guai. I matut zawhna, i gualzawhna, i damna, i nopsakna, i gualzawhna khempeuh pen Topa kiang pan hong pai hi. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih man Topa in ah note hatna, note pilna, note siamna sakhak kei un. Lai Siangtho sungah tam veipi tak gen ahi ve. Tua ahih manin ah eite pilna, eite siamna, eite hatna hi kei, Pasian ompihna, Kha Siangtho makaihna tawh eite a matut zo, a gual zo, Topa kepna a ngah a tate hi hang. Topa in ah ma a tun zo semsem dingin ah a thakin ah thupha hong pia ta hen. Khatvei lai-in ah hih America te President ahi Abraham Lincoln in ah sal kizuak numei khat, sal khat lei hi, sal numei khat. Tua a lei khit teh sum tampi pia in ah tua sal numei khat lei, a lei khit tak teh a sum teng khempeuh a piak khit tak teh ama a hi ta hi ve. Tua a sal numeinu a lei khit tak teh aman tua numeinu kiangah bang ci hiam cih leh, ka tanu aw, ken tun nang hong lei khin ta hi. Tua ahih manin tuni a kipan na utna peuhpeuh ah suakta takin pai ta in, ci hi. Tua leh tua numeinu in, tua hi leh pu aw, sum tampi pia a nong lei, nong tatkhiat lam thei mah ing. Tuate suahtakna nong piak lam zong thei mah ing. Tua ahih manin kei ut bangbang a a pai thei ding, ka ut bangbang a sem thei ding ka hih leh tuni a kipanin na inn ah na sem ning, ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka gennopna pen eite aana tawh hong kisawl mana Pasian a phatte hi lo ve. Halleluiah. Aana tawh kisawl mana biakinn a paite hi lo ve. Aana tawh kikaih mana Pasian na a semte hi lo ve. Pasian in ah a Tapa Jesu tawh hong tankhia, suahtakna hong pia. Tua suahtakna hong pia Jesu tungah lungdam i hih manin Pasian na a sem hi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. I lungdam mana, Pasian Tapa Jesu hong tatkhiat mana eite lungdamin, kikhawmin, Pasian min pahtawi-in, pastor semin, upa semin, Sunday school siamah semin, a tuamtuam semin, biakinn ah a niam pen tansi a kipan na khempeuh, tua khempeuh i sepna pen eite hong tanpa Pasian tungah i lungdam man ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Tua manin ah tua i lungdamna teng khempeuh kigawm in ah pawlpi khat ah Pasian hong koih in ah Pasian na i sep tohtoh pen Topa hong kepna tawh kum 14 anniversary a bawl thei ve. Halleluiah, halleluiah. Tuni i sep khempeuh pen aana tawh hong kisawl mana i lungdam mana Pasian a dinga a semkhia hi hang. I lungdam mana sehsuahte a piakhia hi hang. Amen. I lungdam mana sumpite a pia hi hang. I lungdam mana tuni nek le dawnte a kipiakhia ahi ve. Aana tawh kingen hi lopi, lungdamna tawh kipia ahi ve. Halleluiah. Tua man tuni lungdamna tawh i sep, i Pasian a dinga i piakkhiat khempeuh pen Pasian in a limci takin ah hong sangin Pasian lungdam mahmah in ah Pasian hong tawisang hi. Halleluiah, halleluiah. Topa in ah mabante ah gualzo semsem dingin ah thupha hong pia ta hen. Exodus Paikhiatna lian 17 a neu 8na le a neu 8 pan 14 sungah en leng, Israel mite Amalek mite tawh hong kido ahi ve. Amalek mite tawh hong kido takteh Israel mite na lel pianpian ta. Hong lel pianpian takteh bang hong hih hiam cih leh a makaipipa Moses in ah mual tungah hong kahto in ah amah tawh Aaron tawh Hur tawh amau teng mual tungah hong paito hi. Mual tungah tun tak ciangin ah Moses in a khut lamto in ah thu ngen in ah a khut a lap tak ciangin ah a nuai-ah gal a sim gal a do Joshua makaihna tawh a galdo Israel mipite in ah zo hanhan mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mosi le Pasian a kiho takteh, khut lam a Topa a pahtawi takteh, Pasian kiang thu a nget takteh, gualzawhna a nuai panate gualzawhna ngah a, tuate a khut hong kham ta, a khut hong kham ta, hong gim ta, a khut hong kiatsuk diaidiai ciangin ah a nuai panin ah galdo galsim Joshua te in ah a gal hong lel mawk hi. Tua ciangin ah bang hi uh hiam cih leh, Moses a khut hong kham ta, hong kiasuk ta ahih tak ciangin a gei-ah Aaron le Hur hong pai in bang ci, a khut veilam tawh taklam tawh a nih un ah hong domtohsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i siate, i pastorte gimdeih tawl thei ding, a thanem hun zong om ding, haksatna thuak hun zong om ding a, tua hun tak ciangin ah pawlpite in ah, upate in ah siate len in a nuai pan thengto in ah, pahtawito in ah, kemto in ah i huh ding Topa in hong koih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit takteh a khut a domsak khit takteh zong gim veve, a khe khim gim ta ahih ciangin, damdam a hong tusuk ding hong kipan leuleu ahih ciangin, tuate Hur le Aaron ten bang hong hih ahi a, Moses a tut nading suangtum golpi khat hong koihsak in ah, tua suang tungah hong tusak, a khut hong lappih. Tua amau teng thum kithutuak tak a mual tungah hong om taktak ciangin ah, a nuai pan a gal a do Joshua le Israel galkap mipite in ah a galte zo in ah gualzawhna lianpi tua lai-ah ngah uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi gualzawhna, pawlpi khantohna pen koi pan hong pai hiam cih leh, kithutuahna le kipumkhatna pan hong pai hi. Halleluiah. Tuni na i sepkhop takteh, i ki-it takteh, i kithutuah takteh, Topa in tua sungah nuamsa in ah Topa in gualzawhna hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Ki-itna, kilemna sungah Kha Siangtho nuamsa ahi ve. Halleluiah. Pasian i pahtawi, lungdam taka i pahtawi, Pasian lungsim khempeuh tawh i pahtawi takteh Kha Siangtho nuamsa, Kha Siangtho na hong sem, tua takteh pawlpi sung ki-itna, kilemna hong om in pawlpi hong khangto hi ve aw. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pawlpi tuni ciang dong hong tonpih Topa in mailamah hong tonpih tohtoh nadingin ah i pawlpi koici nuntak ding cih zan nitak in ah zong pawlkhat gen khin ang. Tuni in ah zong pawlkhat gen beh lai ni. A khatna, Lai Siangtho mun khat hong sim pak ning. Efesa a lian 4 a neu 32na. Khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho unla, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak un. Halleluiah. A thupi penpen ah khat le khat mawhna kimaisak ding hi mai ei vai. Halleluiah. Ki-en gualgual lo ding. Halleluiah. Ki-en gualgual lo ding, kinehpih lo ding. Ka neu lai ua, ka khua uah ko keel khawi e. Tua ka keel uh pen pheng phi lua. Pen an ding gamlakah at in ah singteh khong lopa khong atsak in tua a keel buk sungah keel an a pia den kai ve uh. Tua pen ni khat na lengkhia mawk. Na taikhia, na taikhiat tak ciangah ka vengte uh huanah na lut in ah a benang teng, a huanah anteh teng na pet mang. Tua ciangah a neinu, a innteknu heh luai ci ciang tong khat tawh tua keel na satkhia, na hawlkhia, tua takte koi hong pai, ko inn ah hong pai ta, ka innka uh dong, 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 hong tuan ziahziah ta, innka hong tuan ziahziah, hong pai phei, a nik hong singten ta, hong hang phei. Ei, no bangah na keel uh cing lo ci, ka nu zong lau lua dip kul uh pai khekhe in ah. E lawm, lawm, ka keel hong lut kha maw ci, hi mah lo dia, don lo veu ci, en lo veu ci. Aw lawm, hehpihna tawh hong maisak o maw. Hoih tak na kem nung ei, ka nun thum e. Thum tak ciang mah zong a nik teng vatvat in ah, hei, tun a khatveina hi, hong maisak ning ei. Ciah kik na ngai ve. Ciah kik nong maisak hi ta hi ve. Tua le, a zinglam khat cianga na lut leuleu, na tai leuleu, na lut leuleu cia lawmnu zong a beisa sanga heh zaw tuan ziahziah, tuan ziahziah hong pai phei in, ka nu zong lau luai na va thum kei. Tua le amah zong bel kidiksak mahmah sam in ah, hei, tua pen a nihveina hi, hong maisak ning ei, ci ciah leuleu. Tua le khatvei mah a tawpna tua bel maw, a tawpna khatvei hong lut leuleu, a huang a va tai phei leuleu. Tua taktakte bel a keel hong man ta. Hih peuhmah bel ci hong kai phei, ka inn tual uah, ka inn sung uah hong kai in ah, tun bel maw, a khatveina hong maisak ing ei, a nihveina hong maisak ing ei, a thumveina hong maisak nawn kei ning ei. Ngaihsunsun kai vek ken ka gol cianga. Tua le tua pen ngaihsun vo. A khatna a maisak ei dia. A khatna a maisak dia. Maisak lo ei ve. A khatveina a maisak hi le nihveina ci bang om lo ding. Khatveina a maisak le a mawh kik le khatveina mai ding ahi ve. Tua hi ciang mite eite kimaisak i cih pen mawh guai a taktakin a maisak hi lo a ciamteh hi ve. Tua hi ciang mi mawhna na maisak takteh Mangte na forgive cihna tua pen maisak ahi ve maw. A hiang tua forgive le bang kizom hiam cih leh forgot kizom ahi ve. Tua forgot cianga pen bang hi ta? Mangngilh ahi ve. Tua le maisakna i cih pen bang ci ding? Mangngilh ding hi mawk ahi ve. Ciamtehteh nawn lo ding. Hua hun lai pekpek a i hehna pen tuni ciang nong kem lai. Tua pen Jesu min tawh lakhia ding. Halleluiah. Halleluiah. Tangtawnga i hehnate, Kawlgam khua i hehnate hih ciangciang pua lo ding. Na van puak sau lua. Na van puak sau lua. Khatvei sangah sangsiamah khat in ah tuihai khat hong la in ah, tuihai sungah a tui pen a lang khawng om e. Tuihai hong pai, a khut ah dawh hong tawi. Tua leh sangnaupangte in bel hih hai sungah tui bangzah om hiam ci-a a dong ding sa hi ve. A hiang siamah nun tua dan dong lo. Kha le guai, hih tuihai pen tawi leng bangtan vei i tawi zo diam ci-a dong ahi ve. Amah bel zang lo mahmah i cianga maw, a hai a tui pen zang lo mahmah i cianga sawt veipi a kitawi zo ding sa ahi ve. Tua leh khat pa kiangah nang tawi o ci, tawisak. Tawisak leh tuihai tawi, minute 1 hong hi ta, minute 2, minute 5, nai 1 hong hi ta, nai 2 hong hi ta bel gik lo mahmah ta. A gik hi lo ahi ve, hih a tui pen gik zenzen lo. A hiang a sawt takte maw, a sawt takte gik sa lo mahmah i tak cianga lel lua hi mai. Tuihai lang pen lel lua hi ta. A cihna ding thei lo, siamah lel lua hi. Si dekdek ta. Tua leh siamah nun, tua leh tua bang cih ding? Tua na gimna teng, na khut khamna teng a bei nading bang cih ding? Thei lo mawk uh. Tua leh siamah nun bang ci? Lakhia ding, a sabuai tung koih ziau ding. Haksa vet lo ahi na. Lakhia ding, sabuai tung koih ziau ding, tua leh zang ding hi ziau ahi ve. Tua hi ciangah i van gik, i sungah mawhna, mi mawhsakna i puakpuak teng pen a van gikpi ahi ve. Tua pen lakhia ziau ding. Amen. Tua mawhna na lakkhiat tak ciangin ah nang pen na van hong zang hiuhiau ding ahi ve. Na lung hong nuam ding ahi ve. Tu numei pawlkhat, nupi pawlkhat bang a hehna khat om leh ngaihsunsun, ngaihsunsun, zan thapai ihmu lo. Ihmu lo. Khatvei nupi khat, nungak khat hi. Nungak khat na kap. A inn gei ka pai leh na kap mawk. A lawm, Cingno, nang a bang dia kap na hia? Khasia lua. A dial khat tawh a mit na nul kei, a khitui teng na nul kei. A bang kah zenzen na hia, na nu a si lai lo, na pa a si lai lo, a kuamah a si lai lo, a bang kah na hia ka ci. Hi lo U Mang, hong ci, hong gen ning maw ci. Ta leh hong gen ve leh ci. U Mang, ken ka ngaihsutna ci, ka lungsim sungah lawm ngai. Tua ka lawm ngaih pa pen a mel zong hoih in zong hau ci. Tua leh ka kingaih khit uh teh a nu le pate in hong deih lo, hong awi lo, hong khen. Tua tak ciang ko kitaipih. Ko kitaipih. Tua ka kitaipih uh ciangah mun khat khua khat ah om in ah, ka lawmpa na sem in, tua ciang kei naupai. Tua pen gim lua, ka lawmpa la na sem, ko gen thei lo mahmah hi. Tua tak ciangah kei nau suak ta. Nau ka suak tak ciangah ka lawmpa zong nau tawh, kei tawh, hong etna tawh buai lua, gim lua, na sem in gen thei mahmah. Tua leh ka nau hong ci na, zato ka puak nading uh sum nei lo. Tua tak ciangah inn ah kem, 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 kem in a tawpna tak teh maw, tua ka ta hong si. Hong si tak ciang dah lua, dah lua, ka kah laitakah nang hong pai na hi ve ci. Tua pen, tua leh tua a taktak maw hi lo, ka ngaihsutna e ci. Tu numei pawlkhatte ngaihsun in ah, a mailam thu ding hong ngaihsun in a kap bang om zen hi vaw. Korea ka khong en in kah kah kul se lo. Ei haksatna zong hawmtho huai lopi. Tua mi Kawl ka khong, Mang ka khong, Korea ka khong en in kah kah kul lopi. Mawtaw huai. A kisai lopi teng hehpih thapai. Tua ahih manin ah ute naute, i lungsim sungah mawhna ciamteh lo ding. Mite mawhnate maisak leng ei a suakta hi ziau ve. Tua hi tak ciangin ah Mate lian 18 a neu 21 panin ah sim lehang bang kimu hiam cih leh, Peter le Topa Jesu kihona. Peter in ah Topa Jesu kiangah, Topa, mite kote tungah hong mawh leh bangzah vei maisak ding ka ua? Aman Peter in ah, Topa, sagih vei maisak ding maw? Ci se hi ve maw. Ei mite pen thum vei ahi ve. Ei mite pen thum vei. Khat veina maisak ding, nih veina maisak ding, a thum veina maisak lo ding hi se ahi ve. Na khat peuhpeuh hih ding leh one, two, three, khat, nih, thum tawh hi ve maw. A Lai Siangtho sungah Peter in pen sagih vei maisak ding maw ci-a a dot leh Topa Jesu in bang ci? Sagih vei maisak in kong ci kei hi. 70 mun sagih vei maisak in ci ahi ve. Halleluiah. 70 mun sagih vei cih pen tua tangtang dingin tua zah a cin dong maisak ding cihna hi lo ahi ve. A tawntungah maisak ding cihna ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah pawlpi sungah, unau sungah mi khatpeuh mawhna, na hehna, na ciaptehna om leh tuni in tua teng khempeuh suahkhia ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Tua tak ciangah Topa Jesu in ah gentehna khat gen ahi ve. Gentehna khat, khatvei lai in ah kumpi khat om hi ci. Tua kumpipa in ah a nasempa sum tampi tak a papa leibat pen sam in ah sik hi ci. A sik takteh tuapa deihtaka thum in ah leilakah bok kei in ah, Topa, hong loh mah ning, tawmvei hong ngak lai in, ci-a thum kei ahih tak cianga tuate a kumpipa in zong hehpih in ah maisak hi. Ta amah zong ciah nuam lua. Nuam lua in ciah in ah, inn a tun tak cianga ama a sumpia 100 maw. Ngoi dinga. Dinga 100 a bapa kiangah va pai inah deihtakah a gawlmek hi ci ve. A gawlmek in lawm tun nong sumbat 100 a manlang tak hong pia. Si tuate tua pan zong thum kei lawm a hong pia mah ning tun nei nai keng tawmvei ngakin cia a thum kei leh ut lo ngah lo. Tua ciangah aman thungah puak hi ci, thungah khum hi ci. Tua pen kumpipan za kik. A zak kik tak ciangah tua pa heh lua mahmah ahih manin tua leiba a maisakpa sam kik inah amah zong a sum a loh zawh mateng thunginn sungah khum hi ci. Tua mah bangin ah Mate lian 18 a neu 35 en suk lecin nang Pasian in ah i mawhnate hong maisak ahi ve maw? Tua mah bangin no zong na u na naute uh a mawhnate uh maisak un ci ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Na maisak kei uh leh Pasian in thu hong khen ding hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah mawhna maisak pen a taktak a haksa lo hi ei guai. 2000 kim pawl maw? 2000 kim pawl in ah India gam Orissa State ah Australia pan a missionary innkuan pata thum mission sem ah Orissa a om ahi ve. Tua le tua lai-ah Orissa a omte amau Hindu hi in ah Kalate hi in ah tua Kalate amau biakna a khauh mahmah pawlte in ah tua Australia innkuan pata thum pen amau inn sap lo inn kawm loin mawtaw khat nei ziau. Tua a mawtaw sungah zan ciangah a giak uh ahi ve. An zong ne tate zan ciang a mawtaw sungah giak. Tua pen zan cianga migilote hong pai in ah tua mawtaw pen a pua pana tawhkalh. Tua khit takte datsi a kimkot ah vekpi a buak. Tua khit takte mei tawh hal. Hal tum hiau. Hal tum. Kang tum. Tua pen a halte bel kumpite in man sam in maw? Tua pen thang lua mahmah, thang lua mahmah i tak cianga Australia kumpi pan ah, a Winzi Chok pan ah India kumpite hopih. Hih thu tawh kisai in a manlang takin ah thu hong khensak un ci ta. Tuate amau zong kan mengmeng in ah a hal teng man ahi ve. In ah a nung a bel tua a halte teidan sihdan kipia hi ci. Ahi zongah tua tengah lamdang ka sak mahmah pen tua pata thum mei tawh kihal a a sih khit takteh Australia gama om a zi in ah hong delh in ah a zi Orissa a tun tak ciangin ah ki-interview ahi ve. A ki-interview takteh aman bang ci hiam cih leh amaute mawhna khempeuh ka maisak hi ci zen ve aw ai. Halleluiah. A pasal tawh a tate nih tawh mei-ah a hal lumte mawhna pen ka maisak hi ci mawk. Tua khit a kipan amah tua lai-ah amah Pasian nasem a hong om in lawhcing mahmah hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Kha le guai. Tuni eite thu-um mite pawlpi sungah khat le khat i kimaisak lah ding mawhna bang om a leh? Bang om a leh? Tua zah kimaisak zawh lo zaw zen dingah mi a kithatte a kihal lupte nangawn kimaisak Pasian tate in maisak hi leh ei Pasian tate in tua zah maisak loh ding om maw leh? Maisak zawh loh ding tua mawhna om maw leh? Halleluiah. Halleluiah. Maisak in. Halleluiah. Na thupha ding hi. Halleluiah. Tua na kepkep laiteng nang gen thei ding cin ah tua na maisak na khahkhiat ni a kipanin ah Topan gualzawhna hong pia ding a, na ci hong dam ding a, na ihmut hong nuam ding a, na ankam hong lim ding a, na khan hong sau ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A hi ngiat thei guai. A hi ngiat. I ankam lim ding, nuamsa ding, Pasian phat ding, biakinn sung khawng lamlam mai ding hi ve aw. Khawng mithem khawng kipiapia se lo ding, nuamsa mahmah ding, Pasian phat ding, tua i leitung nuntakna sungah i nopsak pen ding hi lo maw? Tua pen hamphatna lian pen hi lo maw? Bang hanga en mi henhen? Topa Jesu nangawn in ah hong khahkhiatsa hi ven. Johan lian 8 neu 36na, Tapa in note hong suahtaksak leh note suaktate taktak na hi uh ci ahi ve. Halleluiah. Pasian nangawn in hong maisaksa, hong suahtaksaksa en bang hang henhen ding? Amen. Amen. Halleluiah. Lungdam khempeuh khut bengna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. A nihna, tua mawh i maisak khit takteh i pawlpi pen hong nuam ding ahi ve. Khat le khat hong nuam ding, i biakpiakna, i kikhopnate hong nuam ding. Tua banah khat i hih lai ding bang hiam cih leh kiniamkhiat lai ding. Halleluiah. Khai hong zui pak vo. Topa mai-ah kiniamkhiat un. Tua hileh a lianin hong bawl ding hi. Halleluiah. I vekpi ci khawm ni khatvei. Topa mai-ah kiniamkhiat un, tua hileh a lianin hong bawl ding hi. Halleluiah. A lian i tun theih nadingin ah Topa mai-ah kiniamkhiat ding. A hun a cincian Pasian in note hong laptoh nadingin a vanglian Pasian khut nuai-ah kiniamkhiat in na om un ci ahi ve. Halleluiah. I Pasian kammal i Lai Siangtho in ah ei Pasian tate a piangthak khinte pen kiniamkhiat ding thu hong pia hi ve. Khat le khat kiletsak ding hi lo, khat le khat tungah kiletsak ding hi lo, thu kineisak ding zong hi lo, kiniamkhiat ding. Tua kiniamkhiatna pen kineusekna hi lo. Halleluiah. Topa Jesu pen singlamteh tungah hong si ahi ve. Topa Jesu singlamteh tungah hong sih takteh mite na bang ci, "Aw Pasian Tapa," ci-in ah singlamteh tungah si lawmlawm ci ahi ve. Ahi zong amah kiniamkhiat in ah sihna tawh leitungah a gualzo pa ahi ve. Gualzo pen pa ahi ve. Sihna pan thokik in ah vantungah Pasian ziat lamah tu a, leitung vantung tu dongah a uk a, mailamah a tawntungah a uk ding aana nei kumpi ahi ve. Halleluiah. Tua manin ah kiniamkhiatna tawh gualzawhna a la ahi ve. Ute naute, tuni-in ah kiniamkhiatna tawh gualzawhna la ding hi hang. Kam tungnung kituh lo ding hi hang. Kiniamkhiat suk ziau leng a gualzo kihi ziau ahi ve. Halleluiah. Ka neu lai-a khat hong gen lai ning. Ka neu lai hi nawn loin Lai Siangtho sang ka kah. Lai Siangtho sang kah in ah kei pen, aw, tu nong kimeihset ning. Kimeihset ding mangngilh ngei guai. Kei pen ka min Suan Khan Mang hi. Ka khua uh Kham khua pen Thangzang hi. Ka tenna Kawlpi hi. Tua ciangin ah 1979 kum in ah piangthak ing. Ka pianthak ma in ah ko ka innkuan un ah Laipian hi in ah, ka pa pen Laipian Laisang hi. Tua ciangin ah ka innkuan bup un ah 1986 in ah ka nu ka pate a vekpi ka innkuan un ah Laipian Laisang, Laipian panin ah nusia in ah Tapidaw ah ki-ap in ah inn phiat hi ung. Halleluiah. Tua khit takteh kei Lai Siangtho sang kah. Ka pianthak khit a kipan Sunday school sia sem in ah kum 7 sung sem in. Bangmah thei lopi, Lai Siangtho mal khat zong a thei lopi pen Sunday school sia sem. I mawk kai ve. Sia sem, la zong thei lo, guitar zong tum thei lo, Lai Siangtho zong thei lo. Ahi hang a ka hilh ding khempeuh a lesson bu om ahih ciangin a vekpi a lot ciat in tua pen naupangte hilh. Ka hilh ma ken a vekpi a ngah hi mawk. Tua hi ciah kum 7 ka hilh takte pen Lai Siangtho sungah thu khempeuh pen a thei ta kai ve. A tamzaw thei te mawk kai ve. Lai Siangtho sang ka kah tek, Lai Siangtho thu pen ka khanluatna om lo. Ka kah ma pek a vekpi a sim khin hi ta. Maw, a sim sin khin, a lot ngah phial hi ta. Tua leh 86 takte Lai Siangtho sang kah, tua pan a Pasian na a sem to suak. Ka zi pen Niangpi hi in ah, siapate sianute in thei, Khupnote in zong thei in teh. Aw, hua nung in ah Bowling Green ah zong kimu ni ei mete huai. A mukha zong om ding maw. In ah ta li nei ung maw, ta li nei ung. Cih tua hong pulak nuam ing. Kei pen Maryland ah, Baltimore ah, ZCCC, ko bel Nova sang, C khat tam zaw. Zong u zaw. Ko nung deuh a, nung kha October kha a, kum 15 cin anniversary na bawl kai ve ua. En, ko zong khuai a puan na silh uh ngei vai. In ah, tua pan a tun ei ki innkuan khat ta hi ve maw. Ei pen innkuan khat, ZC a ki innkuan khat ta. Mai ah, mai kumte zong a kimumu dingte hi ve. Ei pen innkuan khat hi in midang zong hi nawn lo. In ah, tua Laipian pan a ka pianthak takteh, ka nu, ka pa, ka pa ngiat pen Laisang hi mawk ahih ciang heh lua mahmah in ah, inn pan a hong hawlkhiat ahi ve. Inn pan a hong hawlkhiat in ah, tua inn pan a hong hawlkhiat takteh kei zong taikhia. Tuate, hong kisam kik in ah, ka pa Kudai in hong sap kei leh hong ciah kei ning ka cih vial leh, ka pa'n ni bangzah hiam khat teh hong sam kik in, ka tapa aw, na ut bangbang in ah kikhawm ta aw, Pasian na zong sem thei ci ei, hong ci. 1986 kum tak ciangin ah, ka tapa aw, tua kipanin ah na nung nang ut utna hong zui ta nung ei ci mawk ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Kum 7 sung khitui naptui tawh thu ngenngen, thu ngenngen, Pasian nasem tampi tak in ah samsam in ah Pasian thu gen saksak, a tawpna takteh hong piangthak in ah, hong kikhel in ah, hong kituiphum ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Tua panin ah ken Pasian na sem to ci ni. Tun ka gen nop hong gen ta ning ei. Pasian na sem dingah Lai Siangtho sang kah in ah, sang kum 2 man ta. Tua lai-a pen, tua lai-a pen, tua lai-a pen Pasian thu khawng gengen ta. Ken ka kum 20 ka phak a, gospel khawng pai in te a khawng a haw ta ka hi ve maw. Kum 21, 22 khawng a crusade khawng a bawl ta. Tua leh, tua Lai Siangtho sang kum 2 ka man cianga pen, kei pen ki Lai Siangtho sang kahsak lua hi ta. Kahsak lua hi ta, sang khak cia ciah. Ka ciah leh ko ka nu ka pate pen ko Leipi Tuiphum pawlpi ah ki-ap e. Leipi Tuiphum pawlpi ah ki-ap in, Leipi Tuiphum pawlpi ah ka ciah leh misi khat na om. Misi khat na om ahih ciang kei zong lawp lua hi ta, sigal dingah va pai kheukheu, Lai Siangtho bu khat tawi kheukheu. Kithawi setset. A sia dan khat hi mawk ta ahih ciangah maw, Lai Siangtho sang kah ta ahih ciang, ei pen mi nong ci ta kei leh sia ki-ut ta e. Na telsiam un ah. Ken tel lua e. Ken tel lua e na ci ve ua maw. Tua leh nitak ka pai, sigal ka pai leh inn sung kuamah na tung nai lo. Mi na tung nai lo tak ciang a mai-ah tutphah nga na kigual e. Tutphah nga na kigual ahih ciang kei zong pai tengteng sia ding hi sam kaih teh ci-in ah a mai-ah a nawl khat ah tutphah tungah va tu linlen. Lai Siangtho bang sim zawzen. Tua leh mi hong tungtung, mi hong tungtung in ah hong dim ta. Hong dim tak ciang hun kipan ding hi ta. Hun kipat ding tak ciangah, inn lamah i pawlpite ngeina pen hun zang ding, hun uk ding, thungen ding teng pen hong kigual detdet in ah hong lut ahi na. Hong kigual detdet, inn pua pan ah hong lut detdet ahih tak ciang hong kigual detdet in ah, a tua mi chairman ding khat, kipatna thungen ding khat, a huam thungen ding khat, sermon ding khat, tawpna thungen ding khat, nga. Tutphah pen nga. Tua ciang kei val ta. Hong lut phei, a banbanah hong pai, hong pai ta, a nawl hong tung ta. Tua a chairman ding pan hong huau phei. Lawm, na awn ve, hong ci. Nak nop loh. Mai-ah mi a dim zihziah hi ve. Mi a tut zihziah mai-ah lawm na awn ve ci-a tutphah tung panah hong kikaihkhiat pen nop vet lo ahi ve. Nop vet lo. Ka nuai vang leh a lut lian ding. Ka ciah ding la ki-awi sam lo ka hih ciah tutphah la na awng pak lo hih ciah tai khia khiankhian in ah, lu kui kheukheu in ah kipaikhia hi ve. Nak maizum lua. Tua pen kiphasak kha mawk ka hi ve maw Topa. Kei tut nading hi lo ahi ve Topa, ci-in ah Pasian tung ki-ap ka hi ve. Halleluiah. Khat veivei ciang ei tutna lopi ding khawng kitu nuam thei e. Mihing hih ciangah maw, ki-ut ahi ve, ki-ut ahi ve. Tua leh tua pen pil lian, pil lua hi. A zing ciangah, a zing ciangah amah si kivui nai lo ahih ciang maw, ni thum kikoih hi mawk ahih ciang, a zing ciang zan hah nitak ding hi mawk ahih ciang kei zong va pai leuleu. Kithawi sitset mah pai. Tua nitak pen pil lua hi ta. A mai peuhmah ka mit zong tawh en ngam lo. A tutphah peuhmah mudah hi ta. So, a mai-ah seti khongte pen en ngam ngiat lo in a pai khekhen a, a nawl khat a dawngah va tu khinkhian ka hi ve. Ka Lai Siangtho bu zong sel khinkhian ta ing e. Zong sim ngam nawn keng. Tua leh tua tu khinkhian ta, mi hong lutlut, hong dimdim ta. Tua leh a zan nitak dan mah hun zang ding teng, hun uk dingte hong pai in ah hong kigual detdet in ah hong lut e. Hong lut in ah hong tu. Hong tut leh a tua nitak pen a hun zang ding le a thungen ding le a vekpi-a mi li bek hong pha e. Mi li bek hong pai tak ciang a mai a zan nitak a ka tutna tektek pen awng lian. Awng lian ahih tak cianga tua zan nitak tektek mah hong cikhia pan, lawm na paikhia ve hong ci pan, hong en giaugiau. Hong en giaugiau. Koi ah om ai ta maw ci, kei hong zong hi ngel ding. Hong en giaugiau in ah, hong en giaugiau. Hong mu lian a kawma hong pai phei, mi lak kan phei in hong pai phei. Tua ni te bel lawm hong ci nawn lo. Sia Mang. Sia Mang hong pai ve. Tutphah tungah hong tu ve. Hong kai, hong kai, phamawh kei ut keng. A dang na tusak le ci ta leng, a na hong kai ai cia kei zong pai kheuhkheuh ta kai ve. Halleluiah. Tua lai-ah a tutphah pen a hoih lua zong ahih loh hang, tua a nuai pana hong kikaih to a, tua tungah hong kitutsak pen nuam ngiat hi ve aw. Tua ahih manin ah, na kiniamkhiat himhim leng, Topa kiniamkhiat leng, Topa in hong lapsang takte pen nuam lua hi mai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin kiphatsakna pen lauhuai. Kiniamkhiatna pen a sawt lo in ah Topa in hong lamsang ding hi ta hi. Halleluiah, halleluiah. Tua ka neu lai ma khat vei. Ka nu in ah, Suan Mang, mi in ah an ne pahpah ken maw? Mi in ah an ne khat pian kai ta maw? Tua leh khatvei ka lawmte in ah hawh. Ka hawh leh a nu in ah, Suan Mang, an hong ne ve, ci ahih ciangin kei zong tua ka lawmpa kiangah, amah a tapa pen ka lawm ahih ciang, ka lawmpa kiangah, Lawm, tu in ah na inn ah kong hawh tak ciang, na inn ah kong hawh tak ciang, na nu in an ne ve hong cih leh ken duh nai keng hong ci ning. Tua tak ciangin ah nang hong pai inla ka khut pan a na in ah hong kai in, ci kei ve. Kei a ut lo hong kineih ning in nang hong kai tantan in, ci e. Tua leh a nu in ah, Suan Mang, an hong ne ve, an hong ne ve. Tua tak ciangin kei zong an nek ma tui zong kidawn ahih ciang. Dente an nek khit teh khatvei dawn lai ding. In ah, Suan Mang, an hong ne ve, duh nai keng, ci lian ken ua. Tua leh a tapa hong pai lian, lawm hong pai, an hong ne uh ci. Kei zong ka khut pan ah, phamawh kei e, phamawh kei e. Hong kai kawmkawm zui lengleng in ah va ne phei. A niam pan a kikaih maw, a niam pan a kilapsang, mite hong lapsang nangawn nuamsa i hih leh, Pasian in hong lamsang leh bangzah ta nuamsa lai ding. Halleluiah, halleluiah. Topa kammal sungah bang ci, Topa na laptohte kuaman nengniam zo kei ci ahi ve. Topa maipha ngahte kuaman dal zo kei ci ahi ve. Tua man Topa maipha ngah, Topa lapsangte i hih theih nadingin ah Pasian mai-ah i kiniamkhiat kul hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah, halleluiah. Daniel a lian 4 sungah, Daniel a lian 4 a neu 29 pan 32na sung en leng, Babylon kumpipa Nebuchadnezzar kumpipa, Nebuchadnezzar kumpipa in ah a huang sung, Babylon huang sung teng, a pa khuante, a kumpi huangte a et takteh hoih sa lua mahmah ahih tak ciangin a lungsim sungah bang hong ngaihsun hiam cih leh, aw, hih ka pa khuante, hih ka kumpi huangte, kei hatna, kei pilna tawh ka lamsa ahi ve maw, ci hong ngaihsun kha ahi ve. Tua a ngaihsut bekbek pen Pasian in thei ahih tak ciangin, tua ni a kipanin ah Nebuchadnezzar pen kumpi za panin ah bawng danin ah lopa nei-in kum 7 sung koih zen hi vaw. A dahhuai a guai, a dahhuai a, lopa nei khawng a koih thei Pasian in. Tua pen a kam tawh paukhia zong hi lo, a gilo kei zong hi lo, a ngaihsutna bekbek ahi ve. A ngaihsutna bekbek. Tua manin Lucifer zong a ngaihsutna Pasian dem nuam ta, a lungsim sungah Pasian haza, tua hangah vantung pan leitungah huih lakah a kikhia ahi ve. Tua hi ciah kiphatsakna pen lauhuai lua mahmah, i dinmun pen mun a sang mun panin ah a niam leilak dong hong tunsuk thei pen kiphatsakna hi. Tua man tuni-in kiphasak kei ni, ute naute. Halleluiah, halleluiah. I kampaute khumsak ni. I kampaute mite zak theih dingin pau ni. Mite khasiat nadingin pau kei ni. Halleluiah, halleluiah. Lai khat peuhpeuh pawlpi vaiba sung khawngah lai mawk at ziauziau lo ding e. A ken no pawlpi kong cih nai lo. A thu a ka genna maw. Lungkim lohna khat peuhpeuh khawng khah ziauziau lo ding e. Facebook khawng lai ut bangbang at pahpah lo ding e. I nuntakna, i kampau, i lai atte tungtawnin ah kiniamkhiatna pen Topa'n deih a, tua tungtawn Topa'n hong lamsang ding hi ve aw. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah a kiniamkhiatte Topa'n ah lamsang hi. Khatvei lai-in ah a kiphasak mahmah kumpipa khat om ahi ve. Kumpipa khat om in ah kiphasak mahmah. Tua leh a ci hong na. A ci a nat tak ciangin amah zong dam nuam sam, zato tuamtuam, siavuan tuamtuam tawh kilak kawikawi in ah dam thei mahmah lo ahih ciangin pastor khat hong sam. A pastor pa sam in ah a pastor pa in ah a inn ah hong tung ta. Hong tun tak ciang, kumpipa, i thunget ma-in ah vokbuk ah pai ni in ah, vokbuk ah khukdin ni, thu ngen ni, ci se. Tua leh lawmpa pen heh lua ta, tangtel sihtan bang ta. Kei kumpi khat, ahi na, kei kumpi khat bang hangah vokbuk ah pai ding in ah khukdin lai zang ding, ut lo, ci ahih ciangin pastor pa zong thu ngetsak nawn lo ciah. Ciah kik ciang amah la dam tuan lo ahih tak ciangin khatvei sam leuleu. Sam kik leuleu. Pastor pa hong tun tak ciangin ci leuleu. Kumpipa, ekbuk ah, ei lo, sorry, vokbuk ah pai ni in ah, khukdin ni in ah, Pasian mai-ah kun ni in, tuate thu ngetsak ding, ci leh ut nai tuan lo. Tua leh aman ngaihsun, amah zong ciah kik, thu ngetsak lo, ciah kik. A thumveina hong sam ta. A thumveina hong sap takteh bang ci? Kumpipa in ah tua pastor pa hong sap kik takteh, pastor pa zong hong pai. A inn a tun phet takteh lawmpa pen a beisa natnate khempeuh pen a lungsim a kitamzan lua ta, a kisik lua ta, a kiphasaknate pen a kisik lua ta, a na tuisuak gawp ta ahih tak ciangin pastor pa hong tun takteh kumpipa in bang ci hiam cih leh, siapa aw, vokbuk i pai dia, ci masa hi ci ahi ve. Vokbuk i pai dia cih takteh pastor pan, kumpipa, kul nawn kei. Halleluiah. Halleluiah. A vokbuk tektek pai a kul hi kei in ah lungsim kiniamkhiatna a deih Topa hi ve aw. Halleluiah, halleluiah. Pasian in i lungsim hong tel lua. Pasian in i lungsim hong thei lua. Samuel sungah bang ci? Kei a puatham enpa ka hi kei a, lungsim tawng a enpa ka hi ci ahi ve. Pasian pen lungsim tawng a enpa. Tuni i kiphasakna khempeuh lakhia ding, tuisuaksak ding, kiniamkhiat peuh leng tua kiniamkhiatna sungah damna om ahi ve. Halleluiah. Tua kiniamkhiatna sungah gualzawhna om ahi ve. Tua kiniamkhiatna sungah mavanna om ahi ve. Khatvei Abraham Lincoln le a lawmte khat, uliante, amah kumpi ahi ve maw, president a sep lai, platform tungah lam hong sia uh, lam hong pai. Tua leh a mai pana mi khat pen nawh pai lo mahmah, hong pai satsat khat om hi ci ahi ve. Pasal khat hong pai satsat in ah, a mai zong en mel loin kun kawmsa deihta nawhta hong pai. Tua leh hong kinai mahmah ta. Hong kinai mahmah takteh tua pa mai le Abraham Lincoln mai pen kitang lian ahih tak ciangin kitaih kha ding hi ta. Tua ciangin Abraham Lincoln pen platform tung pan a nuai-ah tuaksuk hi. Tuate hua pa paisuak. A paisuak khit takteh a lawmpa in ah, kumpipa aw, president pa aw, bang hang a nuai-ah tuak na hiam? Nang kumpi hi ve cin, nang president hi ve cin, amah a tuak ding hi lo hiam? A cih leh Abraham Lincoln in bang ci? Tuak kei leng kitaih ding hi ven. A tuak takteh kitaih nawn lo. Hi ziau ei, piahtana om lo hi ziau. Piahtana om lo, buaina om lo, bangmah buaina om lo. Tua ahih manin a kisap leh tuak ziau ni, a kisap leh awn ziau ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Doh sawm se lo ding e, nial kik sawm se lo ding e, thuk sawm se lo ding e. Awn ziau lehang i ma hong vang ding hi ziau ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Tuni tuate kisin nei guai. Halleluiah. Awn ziau ding, dawng kik se lo ding, thuk kik se lo ding, kiniamkhiatna, Topa deih pen kiniamkhiatna, tua kiniamkhiatna tungah gualzawhna a om hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah James a lian 4 a neu 10 den a i sim, i ot ziahziah bang, Topa mai-ah kiniamkhiat un. Tua hileh a lianin hong bawl ding. Den a i gente khempeuh a kipanna panin ngaihsun kikkik lehang, Topa in eite suahtakna hong pia, hong gumkhia hi a, tua Pasian tate khempeuh kipawlkhawm in ah i lungdamna tawh na semkhawm a, Pasian i biakkhop takteh, kithutuak takin ah Topa na i sep takteh, kum 14 hong tangtunpih Topa hi. Tuate zomto suak in ah, a nasia zaw in Topa mai-ah mawh kimaisakna, kiniamkhiatnate tawh kalsuan toto lehang, kum bangzah ciang hiam, kum tampi tak Topa in ah i vekpi in ah hong phungvuh in ah thupha hong pia ding hi. I innkuan sungah, nupa sungah kiniamkhiat ni. Halleluiah. Nupa kitawngtawng i cih pen i kiniamkhiat loh man, khat le khat tungnun i kituk man, khat le khat i kizawhnop man ahi ve. Tua pen khat awn ziau ding, khat in dawng nawn lo ziau ding hi lehang, a maimai, a maimai thei ahi ve. A den ciang pi lelel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nupa kitawng lo cih bang zong om lo. Maw taw, ahi zonga tua kimaisakna le kiniamkhiatnate tawh kalsuan to leng, i nupa i innsung hong nuam dinga, i innsung hong nuam leh innkuan kimin hong nop nak leh i pawlpi pen a nuamsa ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Innkuan sung nop loh teh kimaitai zo nawn lo. Kimite kimaitai zo nawn lo, kihopih thei nawn lo. Innkuan sungah nupa khong i kitot a i kisel takteh, i tate in om nading thei lo, ki-en gialgial, tate mai bing mahmah. Tua ahih manin ah i tate mai-ah i kitottot takteh, aw, nute pate a kitawngtawng thei mah ahi ve maw ci amau sungah en a guangguang i hih manin, i kampau, i mukpaute i tate mai-ah i innkuan sungah khumsak ding. Halleluiah. Halleluiah. Mawh kimaisakna le kiniamkhiatnate tawh kalsuan lehang i innkuan sung hong nuam dinga, i innkuan sung hong nop takteh i pawlpi hong nuam dinga, i pawlpi hong nop takteh Kha Siangtho in suak taktakin na hong sem dinga, mi piangthak hong kibehlap dinga, pawlpi member hong kibehlap dinga, i pawlpi hong lianto tektek dinga, Pasian nasem tampi tak hong piangkhia dinga, mission nasia takin a kisem zo ding hi. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah eite Moses a nuai-a tengin ah a laptoh bangin i siampite, i pastorte, i siate pahtawi siamin i vekpi in ah kithutuak takin ah ma pangkhawm ni. Topa in hong gualzawhpih ngiat ta hen. Lungdam ei guai. I vekpi in ah dingto ni in ah worship team teng kahto in ah maw, Topa in sem thei a cih la khat sa lai ni. I hun a sau phial ahi zong maw, tua khit takteh thungetna nei ni. A tawpna Sia Paupi in ah thupha piakna benediction hong nei ding hi. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinam thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nemin, van kik puakin mi aw hong pai hi. Tawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sepna nei hi. A piang thei lo zong om lo. Nisim hi. Na min kong pahtawi hi. Halleluiah, Topa sem. Topa sem. Halleluiah, amen, halleluiah. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Oh, halleluiah. Topa kahna awte zong, ka kahna awte zong, lamna tawh nong heisak in. Topa khut i sepna nei lo hi. Topa khut i sepna nei lo. A piang thei lo zong om lo. Topa hong pe nuam ngiat hi. Amen. Topa hong pe nuam ngiat hi. Topa nong damsak. Nong maisak na suan damna om a, kiniamkhiatna zong gualzo nuam hi. Tuni na thanemna teng Topa dia, Topa tha hong guan nuam hi. Topa mai-ah kiap ding hi. Topa mai-ah kiap ding hi. Topa hong zang in. Topa hong zang in. Tuni ciang hong zang in. Topa hong zang in ci-in ah Topa mai-ah kiko ziahziah kiap ding hi. Topa sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak. Dam lote damna pia hi. Dam lote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui pulsak hi. Suangpi pan tui pulsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei. Dam lote damna pia hi. Dam lote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui pulsak. Suangpi pan tui pulsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Ute naute, tuni takin ah Topa'n nang suahtakna hong pia hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho in eite sungah na hong sem hi. Topa'n nang na vat hong zangsak nuam hi. Halleluiah. Na vat gikte hong lakkhiatsak nuam hi. Topa'n nang hong lungdamsak nuam hi. Topa'n na ma hong vangsak nuam hi. Halleluiah. Topa'n nang hong damsak nuam hi. Tuni Topa mai-ah kiniamkhiat in ah Topa tawh khatvei kiko ziahziah ding hi. Oh, halleluiah, halleluiah. A nungta kote biak Topa Pasian nuam ngei Topa. Oh, Topa tuni na hehpihnate kicing hi nuam ngei Topa. Nangmah nong cin nong kepnate kicing hi Topa. Ka mawhnate hong maisak ngiat ta in. Ka mawhnate hong maisak in. Topa tuni a dam lote tua damna hong pia in. Topa Pasian mite ka hehpihna om le Topa tua pan suahtakna hong pia in. Na vangliatna tawh tuam ta in. Ka siamna hong sem ta in. Pawlpi, ZCC pawlpi kum 14 dong hong kalsuan, hong kalsuan. Topa na tungah lungdam hong ko. Ka siamna Pasian Topa na tungah hong kalsuan. Na vangliatna tawh tuam ta in. Tuni kikhawmte sungah a dam lote damna ngah ta in. A suakta lote suahtakna ngah ta in. Tuni a kipanin gualzawhna le daupaina le suahtakna tawh Topa nangmah hong tuam ta in. Pawlpi tungah cidamna khansauna hong pia in. Na vangliatna tawh tuam ta in. Na hoihna. Kum 14 tung tawntung na pawlpi hong tonpih in hong phungvuh tawntung Pasian na tung lungdam ung ei. Minthanna, vang le ukzawhna khempeuh na ngai tawntung ta hen. Topa nangman mailamah i sang a thukzaw, a zaizaw, a pungzaw in ah, a lianzaw in na pawlpi lamto lai ding na man ka lung uh dam hi. Tua bangin ah Topa ka hih theih nadingun khat le khat mawhna a kimaisak zote hong hisak ta in. Kiniamkhiatna tawh lawptakin nangma na ka sep zawh theih nadingun innkuan pan, u le nau pan, pawlpi pan, khua le tui minam dongah Topa, nangma ziate, nangma kammalte a tangtungsak zote ka suah theih nading mimal khat ciat lungsim sungah nangma nasepna hong tungsak ta in. Tuni Pa Khen Khupte innkuan in a itna tawh hong piak nek ding dawn dingte hangin a nuam ung ei Topa. Ka nek ka dawn ciang cidamna, ludamna, thahatna le innkuan sungah, pawlpi sungah ki-itna hong khangsak, an kong umkhopna hong suaksak ta in. Hong luankhiatna nak ah a kisim zo lo, a kiciangtan lo lei thupha, van thupha hong buaksuk ta in. Amau innkuan lungdamna in pawlpi lungdamna hong suaksak ta in. Mong nei lo i Pa Pasian hong itna hehpihna hi ta leh, Tapa Jesu Khazih hong gupkhiatna hi ta leh, Kha Siangtho ompihna in ah, tuni Topa maipha zong a biakbuk siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen. A hampha Pasian mite tawh kikol kop liai le mah nop a cin nop ei. Hampha Pasian mite tawh kikol kop liai le mah nop a cin nop ei. Mi khempeuh maitai a om mu nop si ei. Pa Pasian a kiphat ziazia mi hampha Pasian mite tawh kikol kop liai le mah nop a cin nop. Mun khat peuhpeuh om ta le, mun khat peuhpeuh om ta le, nih le thum bek hi ta le, Pasian Kha Siangtho in hong ompih veve. Tua sang holim a nuam zaw, koi-ah i mu zen ta maw? Pasian tate kikholhna mah nuam a tawm. A hampha Pasian mite tawh kikol kop liai le mah nop a cin nop ei. Hampha Pasian mite tawh kikol kop liai le mah nop a cin nop ei. Mi khempeuh maitai a om mu nop si ei. Pa Pasian a kiphat ziazia mi hampha Pasian mite tawh kikol kop liai le mah nop a cin nop ei. Hello, hello. Man kei ding mah hilh kei ni maw? Man kei ding, Facebook ah lawh ziahziah ding. I Pawlpi kum 14 cin lungdam kohna, lungdam lahna na. Ei, Facebook a lawn tek ni maw, Facebook a suang tek ni. An nek khit ciang a zong, an nek mai zong a lem bangbang. Ei, hehpihna tawh an ne lo peuhmah in kuamah ciah kei ni maw.